Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni a Nipi ni zingsang thak khuavak thak hong musak i biak Pasian in minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. I tutna tekah mun la ciat in ah, i vekpi in ah Pasian zahtakna tawh ding in ah, ya, Pulzek Tha Lai Siangtho kammal hong suaksak in cin, Late nambat 103, tang 1 pan tang 5na i vekin sim ni. Zingsang zong Lai Siangtho sim man lo a, biakinn a tung khawng zong kiom kha thei ahih ciang i vekin ah Lai Siangtho kammalte sim khawm ni in ah, Lai Siangtho kammal i sim khit ciang ken patna thu hong ngen in ah, tua khit ciang a banban in ah bulletin bang in ah i hunte a zom to hi ni. Lai Siangtho a senpi na. Late nambat 103. Late nambat 103, tang 1 pan tang 5na. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kim lai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Thungetna nei ning. Hong it a vanglian Topa, nangma hoihnate hangin na tate zan khuamial hunte nuamtakin nong zangsak a, tu zingsang khuavak thak hong musakin na thawhkik ni hunte nuamtak hong zangsak na hih man lungdam ung. Kote laizangah nangmah hong kihel ngiat inla Topa, tunin ka biakpiaknate un, aw Topa, nangmah tawh kizom ngiat in Topa, Kha Siangtho in mun hong luah ngiat ta in. Hih hun sungah lasa dingte, thugen dingte ahi zongin Topa, sepna bawlna hihna dingte khempeuh ah Topa, nangmah hong kihel ngiat ta in. Nangma zia le tong, nangma deihna bang Kha Siangtho in nong makaih a, nong ompih a, nong kithuahpih ding utin Jesu khat bek min suangin hun le vai le nuntakna khempeuh apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. I vekin ah tu kik ni in ah bulletin bangin ah i hunte zom to ni. Sumpi apna mun ah Nu Vung Kok hong lem pak lo ahih manin ah Siamah Cing Khek in sumpi apna hong nei ding hi. thukna, mi nuamsa i cihte pen migilote thu a zui lo mi, mimawlte gamtat bangin a gamta lo mi, mi thusim lote tawh kipawl lo mi hi. Ama ngaihsutna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a ngaihsunsun mi ahi hi. Ama pen tuipi bang hi a, suan ama kah hun in kah a, a teh a tum hi lo, singkung tawh kibang den uh hi. Ama min a lo a, ama pai mahmah hi. Migilote ahih leh khua bang hi lo uh a, ui in a lemkhiat an vai tawh kibang den uh hi. Tua ahih ciangin nangte omna mai-ah migilote in thungetna zawh zo lo ding uh a, mimawhte pen midikte pawl sungah ki-al thei lo ding uh hi. Bang hiam cih leh Topa in migilote lamlakin tawh ding, migilote in pai ding. Halleluiah. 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 Themkhat pen aw khawng man kingin samsam em. Kei hong themkhat kinau cia pian ina. Ka lungsim sungah pen bang ci nam ci le tu nung tu kal sung teng la mete sa nuam ina. A tua pen ka ngaihsutsut cianga, ia, women te i mete nupite i hun la thei lo ina. Friday ni a Sia Pawpi text message ka khak le ama zong 11 hung a hong thuk cianga ngah nong kei bak e ka cina, Sane ni zan ni a ka tapa nung bian a, aw, ia, women te i hun i ve ci, tua ci le pen a hun tam ding ve maw ka cina. Aia, cancel i a la, cancel nuam lo maw, ka lungsim sungah ve om tautau kei cianga maw. Pasian tuan phat nuam i cianga tua nga tuni la mete Pasian tuan la khat hong sa nuam in ci la pen keima ka phuahna la maw, sawttai kha la maw, Kha Siangtho kha hong kumpih i, hong kumpih in ci la maw, tua la khat hong sa nuam in ei. Kha Siangtho in hong kum, hong khumpih ta hen. Na vangliatna hong dim, ka lungsim sungah. Kha Siangtho in hong kum, hong khumpih ta hen. Na vangliatna hong dim, ka lungsim sungah. Tawntung nuntak tui i kheng ngei lo hi. Hong piakta, hong cing hong kempa, Kha Siangtho in hong kum, hong khumpih ta hen. Na vangliatna hong dim, ka lungsim sungah. Tawntung nuntak tui i kheng ngei lo hi. Nisim tha hong pia Topa, hong cing hong kempa, Siangtho in hong kum. Om khawmpih ta hen. Na vangliatna hong dim ka lungsim sungah. Na vangliatna hong dim ka lungsim sungah. Topa min thang ta hen. Ai ve. Lungdam ei maw, tuni WM te hun pen themkhat hong uksak dih dan hi inah. Hun nong piak manun lungdam hong ko masa ing inah. Mangpau in short speech hi inah, ei pau in bel kamlang ci ni maw, kamlang ngen ni ngei, lawmten kam khat sawt lua ci ei ciangah kamlang. Hi inah Pasian hoih hi mate, Pasian hoihna pen ngen ni ci leng ngen zawh ding, sut zawh ding hi lo a, ama ngelnate zong ei theih zawh, theih bat ding hi lo inah. Ko innkuan sungah Pasian ngelnate hong tungin dahna kahnate ka thuak uh takteh, Khazih sungah innkuanpih u le nau ahi pawlpi mi teng mah in hong dahpih, hong kahpih inah, hong lengna in kote hong khawlpih in mate, ka khituite uh hong nulsak inah, nong thuakpih manun lungdam mahmah a, kote in kamsiam takpi tawh zong lungdam hong ko zo lo hi ung maw. Tua ahih manin ah, Khazih sungah unau khat hihnate nong lak uh a, Khazih lungtang nei-in itnate nong lah zelna hang un ah lungdam lahna in ah ko innkuan in ah tuni in ah, ankuangte hong lui hi ung. Tua ahih manin ah, tanu tapate, lawm le gual, u le naute in zong a lim mahmah dingin ah hong bawlsak ahih manin ah deng ciangin ah an hong neksak hamtang un cih, ne lo peuhmah in ah ciah kei un la, hong neksak hamtang un cih tua an nek dingin ah Jesu min tawh hong zawn hi ing maw. Nakpi takin lungdam tua teng hi. Sumpite kaikhawm nuam i hih manin ah, sumpi dong ding a kisehte a mai-ah nong pai nading un ah zahtakna tawh hih lai mun pan nong sam ing. Lai Siangtho mun khat sim ni. Tua ahih manin vawh ding khaici le nek ding an hong pia Pasian in note citpiakna hangin nopsakna lian tampi na ngah theih nadingun note tungah a kisam khaici hong guanin a pungsak ding hi. Sumpite apna nei ni. Lungdam ung Topa, na hehpihnate kicing ngiat in ah, tuni Topa Pasian aw, na thawhkik ni hunte, Topa Pasian, ka pawlpi un ka ciapteh uh WM Sunday ci-in Topa Pasian ka neihna uh ah, Topa Pasian nangman nong kithuahpih a, tuni tuhun laitak ciang dong hong tonpih Pasian nangmah na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian aw, nangmah ompihna le nangmah hehpihnate ni khat khit ni khat le Topa Pasian aw, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat le Topa Pasian, kum khat khit kum khat in hong tonpih in, nangma ompihnate hong ngahsak ngiat in, tuni tuhun laitak mah zong na biakbuk siangtho sungah nangmah bia ding le Topa Pasian nangmah phat ding, Topa Pasian biakpiakna lui dingin kong pai laitak un, Topa Pasian aw, nangmah in nong piaksa sumpite mah zong, Topa Pasian aw, nangmah ading kong khenkhiat hih sumpite khempeuh na mainuai-ah kong kilui uh hi. Pa Pasian aw, kal khat sung tawntung Topa Pasian, sawma khat ahi zongin Topa Pasian aw, ka hih theihna zahzah citpiatnate ahi zongin, Topa Pasian, building ading ahi zongin ah Topa Pasian aw, nangma min adingin ah ka khenkhiat uh sum le pai khempeuh Topa nangma mai-ah kong lui uh hi. Topa Pasian aw, nangman a namtui nong sansak in. Topa Pasian aw, a piakhia mimal khat kimciat tungah zong, innkuan bangkua kimciat tungah Topa, amaute lunggulhna ahi zongin, Topa Pasian aw, amaute i Topa kitangsapnate khempeuh Topa nangman nong thukkiksak a, thupha nong piaksak nading na hehpihna ka hong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, hih sumpite mah zong Topa a kizekna ah, Topa Pasian aw, nangma minthan nading hi ngiat henla, Topa Pasian aw, nangmah a thei nai lo mite in theihna, telna, muhna le Topa Pasian aw, hih sumte Topa a manpha a namtui a nong sansak ding utin Jesu khat bek min suangin na mai-ah nong piak thuphate sung panin ka hong khenkhiat uh sumte khempeuh nangma khutkuang muanhuai sung kong ap uh hi. Hong sangin Topa le ka Pasian aw. Amen. Hello, happy Women's Sunday. Tuni online pan le biakinn ah kikhawm khempeuh Jesu min tawh kong mawh masa uh hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading teng hong tangko nung. Tuni Upa Langbawi te innkuan in lungdam ko biakpiakna in pawlpi bup WM nitak an hong sik uh ahih manin i lungdam mahmah hi. Topa in Upa Langbawi te innkuan thupha hong piaksak ta hen. Tua kipan zindo nading ahi zongin Thanksgiving ciangin ah thusinna ah nek le dawn, sa, antang, tui, vegetable te ahi zong a piakhia nuam peuhpeuh kipiakhia thei ta hi. Mai Nipi ni Zasia Sunday pawlpi kem siapa ZSC Bowling Green ah va zin ding a, eite kiangah ZMC Baltimore Reverend Lian No eite kiangah hong zin ding hi. Tuni thuzaksak nading le lungdam ko nading teng tua teng hi. I hunte bulletin bangin zomto ni. Lungdam, bye bye. ZCC Columbus pawlpi in ah kum khat in khat vei ka neih uh Women Ministry Sunday tuni in ah nuamtak hong nei khawmsak thei na hih manin ah ka lung uh dam hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh Topa nang a hi ta hen. Leitungah nu tampi takte in ah Pa Pasian hih bangin ah hun pha hun nuam ngah kha lo hi ta se mah leh, it bang lo Topa kote nong itna, nong hehpihna nong kilawmsak zelzel a, tu kumin zong WM nipite nuamtak hong zang khawmsak thei na hih man ka lung uh dam hi. Tuni in nangman mai nuai-ah Topa hong ding ka nute khempeuh a thakin thupha hong piaksak ta in, lungsim pumpi kha cidamna hong piaksak ta in. Aw Pa Pasian aw, nupil zipil te hong sawksak ta in, nucim zicim hong sawksak ta in. Aw Pa Pasian, na gam a ding zatsak semsem ta in. Aw Pa Pasian, a pasal a dingin ah, aw zi hoih zipil hong suaksak den in ah, aw tate a dingin ah nupil nuhoih hong suaksak tawntung ta in. Aw pawlpi a dingin ah Topa Pasian, kote nangmah tawh ka kinai zawk semsem theih nadingin ah hong pang mah a pang den ka nute uh hong suaksak ta in. Ka minam a ding zong Topa nangman hong zatsak semsem ta in. Aw Pa Pasian, innkuan sungah zong nangmah kammal om mah bangin ah Pa Pasian aw, aw na piak pasalte zak ta in. Aw Pa Pasian, a thu uh mang ngiat in. Bek tham lo in ah Pa Pasian, amau hangin ah innkuan a cidamsak semsem nute zite hong suaksak ngiat ta in. Pawlpi thahat semsem nading, pawlpi cidam semsem theih nading le pawlpi sungah kitangsap tuamtuamte, aw Pa Pasian, amaute tungtawn in ah a hun a hun in ah Topa, aw amaute hangin ah na pawlpi kiphungvuh semsem in, leitung thu kha thu ah thahat semsem in. Pa Pasian, na piak tanu tapate zong nangmah mainuai ah hong ki-ap hong ding nute hangin ah, aw Pa Pasian, mihoih milian mangpi, aw a suaksak zo ngiat dingin Pa Pasian, nute mahmah tungtawn in ah nangmah vangliatna, nangmah nasepna lian nangman hong tungsak ngiat ta in. Pa Pasian, na nuam ung ei, na hoihna na phatnate nong kicinsak zelzel man ka lung uh dam hi. Tunin ka nute uh, ka zite uh ka pahtawi uh a, aw Pa Pasian, thupha ka pia uh hi. Nangman a thak in ah nangmah vangliatna khut tawh hong lawnsak ngiat in ah, leitung pilna, kha pilna hong piaksak ta in. Na hoihnate hong mu totosak ta in. Nisimin Pa Pasian, nangmah tawh kinai zaw nuntakna ka neih theih nadingun ah, nute thungetna, nute vaihawmna le nute i panpihna, nute huhna kisam den ka hih manun, Pa Pasian, nangmah ompihna amaute tungtawn in ah nong luansak ngiat ding deih in, Honpa Jesu Khazih min kha bek suangin ah thupha pia in thu kong ngetsak uh hi. Sangin Pa Pasian aw. Amen. Tu kik vo, lungdam ei. I zakzaksa, i theihtheihsa, lampi thak a cih tawh Topa min phatkhawm ni. Jesu a neite adingin lampi thak kipan thak den hi. Lampi bei ci hun om ngei lo hi. Jesu a neite adingin. Jesu tawh a kizom mite zop nak leh, Jesu tawh a kizom mite a nuntak na uh kikhel ding. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak om den hi. Khutsia mite in hoih lam thei, Jesu khut in innkuan hoih lam, Jesu khut in innkuan nuam lam hi. Jesu tawh na kizop nak leh, Jesu tawh a kizom mite a nuntak na uh kikhel ding. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak om den hi. Jesu tawh a kizom mite, Jesu tawh a kizom mite a nuntak na uh kikhel ding. A nuntak na uh kikhel ding. Jesu omna mun khempeuh ah lampi thak kongkhak thak om den hi. Lampi thak kongkhak thak om den hi. Phat Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Topa limgel ci tawh Pasian min phatna nei nuam in, khelhna om leh maisak un, la thak hi. Haksa leitung nunna ka ngaihsut ciang lamdang ka sa, bangci a hiam ci-in ka ngaihsun zel. Hi zong Topa nong piak bangbang lungdam taka ka san thei nang hong hilh inla, kei hong theisiamsak aw. Topa limgel a lamdang ei, Na mel a pan ka gam hong luk nading. Lam tuang lam ka zui khekhap, hong liahlum mei hong thengsak aw. Zingzol aksi kei ding hong tang den aw. Topa lemgel a lamdang ei, sia lungpilna a gel zo lo. Hih zong kei ding a vualzawhna ahi. Lunggimna le lawhzamnate khat veivei le hong tung zongin, na melmuhna ka hoih nading hi zaw. Topa lemgel a lamdang ei, sia lungpilna a gel zo lo. Hih zong kei ding a vualzawhna ahi. Lunggimna le lawhzamnate khat veivei le hong tung zongin, na melmuhna ka hoih nading hi zaw. Na melmuhna ka hoih nading hi zaw. Amen. Phat Topa'n minthanna ngah ta hen. Ko zong hampha ung ei, WMM nipi ah la sak ha maw, hi na. Hampha mahmah ung ei, aw Topa aw, nang na hoih hi, cih tawh Pasian min phatna ung nei nung ei. Aw Topa aw, nang na hoih hi, kei nong itna tumdang diaksa, nong ompih ciang a nopin nuam zungzung. Lamet bei dongin ka om a, ka nu ka pa kei hong kempa, ka bangkim a ka lawm hoih pen ahi. Topa hoih hi, lungkham hunin hong hu a, amah Topa minthanna ngah ta hen. Nupi khempeuh hong pai vo le lasakna nei suak ni. Special mi a cih tawh Pasian minthanna nei dih hi ung e. Nasia lua ung ei nupite. Voi khat vei lai nupite khutbetna hong piaksak lai vo. Topa min a phat ziazia tate Topan thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen. Dena palang bawi in bel kei bel kamlang ci, tua kei bel kam khat no. Dena kamlang tun kam khat ci ni. Tuni WM Sunday mete, i pawlpi in kum khat khat vei i neih WM Sunday Topa nong zangsak ngiat hi maninah a masa inah Topa tungah lungdam ko ngiat hang. Topa in minthanna vanglian a uzawhnate tang ngiat ta hen. Tua bek tham lo inah hih banginah WM Sunday bawl theih nading pawlpi in zong mete hong ngelsak ngiat hi maninah a masa inah pawlpi tungah zong lungdamna lian mahmah ci WM tanginah hong gen nuam ing. Tua khit tak cianginah ko WM te pen ahi likliak ci mai ni maw, numei ka hihna uh tawh, na khat peuhpeuh ah ka kisapna uh ahi zonginah bek tham lo inah, huhna kisam leng la huh, hong huh o ci zel, tua ciang khat vei la sawl zel ci dan maw. Tua dan pen, siapa ahi zonginah, sianu ahi zonginah tua bangah zang ziauziau ka hih manunah hih lai mun pan zong ka lungdamna uh gen nuam ung ci WM tanginah hong gen nuam ing. Tua khit tak cianginah, WM mete hih, keima i ai tanginah mu lungdam ka ko nop bang hiam cihleh naseppihte mete hih WM sungah mete nupi makaite ahi zongin OB te ahi zonginah tuate tungah zong lungdamna hih lai mun paninah gen ngiat nuam ing. Topa amau i nasepna khempeuh le amau lunggulhna khempeuh Topa thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua khit tak cianginah, ko pen, hih biakinn sungah tansini bawl ahi zong na khat peuhpeuh ah ka sepna uh tukum pen hampha mahmah maw, tukum pen hampha mahmah inah ko pen awng hilhial inah om ka hih manunah tua hong sepsak ahi Pa Kap Paute innkuan tungah zong mete ko ai tanginah, ka lungdamna uh hih lai mun panin pulak ngiat nuam ung, amau innkuan Topan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tua khit tak cianginah, coffee mete. Coffee a lim hia? Lim mete. Coffee dawn ngei hia? A dawn teng hehpihna tawh khut hong lapsak vo. A dawn ngei teng coffee limlim. Biakinn ah coffee a dawn ngei teng khut hong lapsak vo. Coffee hong bawlsak mate, a lim mahmah a hong bawlsak den ahi, WM makaite ahi maninah tua coffee hong bawlsakte i pahtawina in guai khutbetna tawh hong pahtawisak ziahziah vo le. Lungdam mahmah ei. Tua khit tak cianginah, khasim maw, khasim. Tua khit ciang kalsim pak hong suansak maw, a kiseh ngiat. Hinah tua pen amau siamna, khutsiamna nei ngiat uh ahih cianga amau pen hong kisel nop a hong kisel thei lo, ko na thei khinkhian ko cianga. Tua pen ko pen sawl ziauziau e maw, sawl ziauziau inah. Tua banginah, om ka hih manunah pak hong suansak maw, khasim a, nipi sim a kilaih a pak hong suansak khempeuh zong lungdam ngiat hi ung cih maw. Tuni in zong pak hong suansak Siamah Vung Toih maw. Inah tuni bek hi lo inah pak hong suansak den, khasim a hong suansak, kalsim a hong suansakte nakpi takinah WM min tawh lungdam mahmah zong hoih thei mahmah ahih maninah i vekpi inah khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni le. Tua khit tak cianginah tuni biakinn hong puahsak, tuni biakinn hong puahsak pen, Lia Kim Kim, Lia Huai Sente hinah, amau a lawmte hong zawn ngiat inah, amau idea ngiat hi ei guai, i khangnote idea pen maw, amau pen kei zan nitak biakinn pana ciah ding ka cih ciang bang ciah le lawmte biakinn puah lo ding maw le ka cih leh amau a na puah lua, amau pen hih hi thian inah idea khawng na nei ngiat uh maw, i khangnote pen idea khawng na nei ngiat uh inah biakinn hong puahsak ahi Lia Huai Sen, Lia Kim Kim tungah zong lungdam ngiat hang, a lawm a ngual teng tungah zong lungdam ngiat hang. I pahtawina khutbetna tawh pahtawi nei le. Topa na amau a ding maw tawh pasal hoih mahmah hi zonginah. Tua ciangah pasal a pa le zong zi hoih mahmah maw, zi hoih mahmah Topan piaksak ngiat hen la. Tua khit tak cianginah amau i maban khempeuh a sangkahna ahi zongin a masuan khempeuh ah Topan eite piak theih loh van thupha lei thuphate hong piaksak ngiat ta hen. Tua khit cianginah bang gen nuam lai ka hi hiam cih leh lawmbawm vai hong gen nuam leuleu ing ei guai. Lawmbawm pen ko, WM tenah maw, WM tenah lawmbawm pen, kha thum ciang khat vei in kong don uh mate na theihsa uh hi. Ina hih lawmbawm vai themcik khat tha hong pia nuam ina themcik khat hong hawmsawn nuam ing. Lawmbawm i cih tak ciang ina i innkuan bangkua sungah i lungdamna mete i lawpna lawmbawm i lungdamna hi ngiat ahih man ina bangci leng hoihsa ka hi hiam cih leh i nupa sungah hi zongin, tua khit ciang i tate sungah hi zongin ah, tua ciang i nasepna hi zongin maw, tua pen i lungdam ni tu kha bang hi leh gentehna i tate mete gualzo taka mete sang natna satna om het lo a gualzo taka kha khat gualzawhna hong pia cihna i lungdamna ei i hih zawhzah pek nga hi zongin ah, 10 ahi zong mete khia. Tua khit tak ciangin ah, tu kum pen ka ci uh dam ngiat ahi zongin ah, tua ciang naupangte lai pen a mat hoih tong ong ahi man ka lungdamna uh, i lungdamna limlim i gawmna, tua ciang a nasem kuan i ciah zong i lungdamna maw, tua dan teng zong pek khat pek nih hong kholkholsak unla, sese na maw, hong kholkholsak unla, tua pen ko pen kha thum ciang dong ding hi ung cih maw, tua pen WM te bek hi lo maw, nupite bek hi lo ina, papite in zong a beisa zong nong theisiam mahmah uh a maw, nong theisiam mahmah uh nakpi takin ah ka lung uh dam hi. Tua bek tham lo ina, tun zong hong pai lai ding hunte ah zong maw, hong telsiam ngiat a, na lungdam na zahzah uh, na hihzawh na zahzah uh, na tate tungah na lungdamna uh, na pasal tungah, na zi tungah, na sepna ah lawhcin daupaina na ngahna uh, nuntakna uh hong kawm lai Pasian tungah hi bek maw, tua bek zong i lungdamna limlim pen mah tawh ciamteh ngiat a, tua tang ina i lawmbawm sungah hong koih ina, tua ina na kem ina tua hi leu cin, ko kha thum ciang khat vei ina lawmbawm hong dong ding hi ung. Tua tak ciangin zong maw tawh a limci theithei, a beisa zong kikhia tampi tak i ngah mah bangin mailam ah zong hihte mun ah mate thanem het lo a, hih sang ina, aw ka lungdamna hih sang ina lianzaw ei ahi zong ina ka thupha sang tu kha sang mate, nung kha sang tu kha tamzaw ei teh mate, ka thupha khat khan ni ngei ahi zong ina, tua bang ina hong nong koihsak tangtang nading uh zong hih lai mun pan ina hong zasak ing. Tua bek tham lo ina hih lawmbawm pen a kizatna themcik khat, a theisa i om mah bang ina a thei nai lo zong om ding hih man ina themcik khat hong gen nuam ing. Hih lawmbawm pen maw, a masa ina, ei numeite hih mah bang ina numei tonna, numei min tonna sepna hi zaw diak mah bang ina hih nausuak mate, nausuak, nupi nausuakte limlim nau etna ci ina, tukum pen kikhan ngiat ina dollar 150 tawh ki-en ngiat maw. Ina nupite pen i nasepna le hi, tua ciang nausuak pen nupite hi ngiat hi ciang ko zong na kilai hampha dung ina 150 cih bang ina kipia in, tua khit tak ciang ina tukum mah ina khat kikhan leuleu ina nupi, i nute kum 60 a cingsate ahi zong ina, i pate kum 60 a cingsate en zong bangmah tawh pahtawi zo lo mate, a tua mah zong pahtawi zo lo hi teh, i lawmbawm sung mah pan pia leng hoih ding hi cih ngaihsutna tawh hoih kisa hi manin tua mun ah zong i lawmbawm mah va zangin i nupi kum 60 a cingsa nute, i pute, i pite dollar 100 ta kipia hi cih zong hih lai mun pan ina hong gen nuam ing. Tua khit tak ciang ina hih i biakinn sungah maw, i biakinn sungah hih awngbuk ahi zong ina, hih anhuan buk ahi zong ina kisam nengnengte, ei i nupite bang hi leh pen i anbuk sungah, i inn ah i anbuk sungah mate a nengneng i ci, i sathau neng i cih dan a, hih a nengnengte pen i lawmbawm sung pan a kizang khia ngiat hi in, tua bek tham lo i coffee te zong tua i lawmbawm sung pan a kizang khia ngiat hi man ina, hih lai mun pan ina i lawmbawm i zatna zong maw a tel lo i om khak leh zong hih lai mun pan tua bang teng a kizang hi cih hong gen nuam hi ing. Tua bek tham lo ina tun a nih veina lawmbawm man khin, a thum veina zong, a thum veina zong kaikhawm ta ding hi ung. Zing ciang pan kipan ina Sani ni kikal teng ko pen a khawk a khawk a kikhen maw, a khawk a khawk a kikhen ina, khat vei a pai leng Pasian hehpihna tawh kitam ta i ciang a kizo zo nawn lo e. Kizo zo nawn lo e ciang a khawk a kikhen ina tua WM makaite ina ka kisehna a khawk tek a hong pai ding a, tua hong pai ma ina hong hopih ngiat ding a, zing ciang a kipan Sani ni kikal teng maw, amau hong pai ngiat ding, tua ciang pai ma zong hopih ngiat ding, hong dong kik ngiat ding hi. A thum veina lawmbawm zong dong kik ngiat ding hi ung cih hih lai mun pan ina hong zasak pah hi ing. Ina tampi tak mah zong Topa tungah i lungdam ma, mate lawmbawm ahi mah bang ina Topa tung i lungdam na zahzah tua sungah i pasal ahi zong, i nasepna ahi zong, i zite ahi zong, i tate tungah i lungdamna ahi zong, i lungdamna zahzah tua lawmbawm sungah hong koihsak un, thupha hong bawl un. Hih tengah zong a kizatna, a kizeknate ah mate, Pasian minthan nading, i pawlpi ading ahi zongin ah, i nu i pate ading ahi zongin ah, i lungdampihnate mah a kizang hi cih zong hih lai mun panin ah hong pulak phapha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a tawpna kong gen nop bang hiam cih leh tuni pen, Pa Lang Bawi in bel WM hun them hong nguksak ci-in ah, ko bel WM ni sekse a maw taw, an nong piak uh zong ko WM tangin zong lungdam ung ci maw. Bang hang hiam cih leh vai khempeuh hong dawn mate, vai khempeuh zong hong dawn in ah, a sep a bawl ngiat zong hong dawn in ah, tua bek tham lo in ah, an hong sik lai na hih man un ah, hih lai mun panin ah lungdamna thu hong pulak phapha hi ung ci. Topa'n mimal khat kimciat tung leh mate, a piakhia tung ahi zongin ah, tuni hong kingen kha lo mate, lungdamna pen lian mahmah ci ni. Na khat peuhpeuh a hih ding ciangin ah hong huh hong panpih mah kisam in ah, i hih theihna ciat no hih ding hi e, kei hih ding hi e, kici peuhmah lo, hihna san tek ah i kipan khop pen nakpi takin ah nuam. Tua khit ciang kei bang phadeuh pen hih ka lawmte, hih makaite tungah nakpi takin ah ka lungdam. Bang hang hiam cih leh ka sawl ma, ka cih ma na leh amau na tel lua e maw, na tel lua in, laih tih lua in, na hih sengseng in vai khempeuh pen kizo sengseng. Tua ka muh tak ciang, aw, Topa thu sungah mate, a nopna e, Topa thu sungah Pasian thu um mite tawh i kithuahna le i ngamtatna i lahkhiat ngiat pen bangzah ta i manpha le bangzah ta thupi i cih pen, hih i pawlpi mite tung panin ah mukhia zaw ka hih manin ah nakpi takin ah ka lungdamna hih lai mun panin ah hong genkhia hi ing. Topa'n mimal khat kimciat thupha hong pia ngiat ta hen. Tun worship te ding ahih manin ah worship te khutbetna tawh muak ziahziah nei guai. I vekpi in ah dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah nei le. Hello, hello, i dam kim tek hiam aw? Pasian in ah kal khat sung tawntung i sep i bawlna khempeuh ah hong gualzawhpih in ah, WM nipi te hih bangah ei hih bang teng kaikhawm thei tua i Topa min phat masa hang. Topa tungah i lungdam kohna in ah Halleluiah thum vei ci khawm phot ni maw? Khat, nih, thum. Halleluiah, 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 Amen. I Topa hoihna pulak khawm ning kizawn nuam hang ei. I Topa hong kepna hangin ah eite a cidam i hih manin ah Topa hoih hi kei tungah pulak ngiat ding hang. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Halleluiah, amen, halleluiah. Topa hoih hi kei innkuan sungah ci ngiat ding hang. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah, Topa hoih hi kei innkuan sungah, Topa hoih hi kei innkuan sungah. Amen. Halleluiah, halleluiah. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Topa hoih hi ka nasepna. Amen. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi mimal kim tungah. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi mimal kim tungah. Topa hoih hi ZCC Columbus pawlpi mimal kim tungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi mimal kim tungah. Amen. Halleluiah. Tua Topa hoihna pulak kammal khempeuh Topa nisimin ama hoihna thak tawh hong dim ngiat ta hen. Amen. Tuni-in ah eite zan ihmu in i thawhkik theihna tua i Topa hang hi. Amen. Zingsang simin ama hehpihna hong phongto cih tawh Pasian min phatna nei khawm ziazia ni maw? Khutte beng khawm ni. Zingsang simin nong hehpihna hong phongto hi, hong phongto hi. Zing ni suak bang kei dongin ah thak tawntung hi. Thak, zingsang simin, zingsang simin. piang thei hi. Vanglian Pa Pasian ci-in ama min phat khawm lai dih hi. I lungsim khempeuh suangkhia in ah ama min maipha zong khawm lai dih hi. muhna nuntakna nong piak man hi Topa. Nong hehpihna hang bek hi Topa. Halleluiah. Oh, halleluiah. Lungdam lua ngei Topa. Oh, halleluiah. Lungdam lua ngei Topa. Tuni hih ciang hong tunpih Topa, nangmah na hih man phat ding na kilawm hi. Biak dingin na kilawm hi Topa. Tuni-in ah na tate ka hih theihna khempeuh sil loin na maipha kong zonnate uh nangmah kong pia ngiat uh hi. Nangmah na siangtho namtui in hong sansak in Pa aw. Phatna biakpiakna sungah na Kha Siangtho ompihna nong ngahsak manin na tungah lungdam hong puak hi. Ka zak lai ding na tanu tung panin nangmah kammal thu nungtate ahi zongin, aw, leitung ka nuntak pih ding uh thu tuamtuamte ahi zongin, Jesu nangmah min tawh ka muak ngiat uh hi. Nong ompihna sate tungah Jesu na min tawh lungdam ko in, a thakin na khut sungah hong ki-ap kik un sangin kong biak Pa Pasian. Lungdam ei leh. Nuam ziazia e. Tuni WM Sunday kei hampha zia ling ei maw? A masa penin ah nuntak husan hong kawm i biak Topa Pasian tungah lungdamna ko masa ing ei. Tua khit ciangin ah numei makaite maw? Siamah nu ding hi napi in, siamah nu in ah kei hong hawm ahih manin ah siamah Cing Khek tungah zong lungdam, tua khit bek tham lo in ah numei makai vekpi tungah lungdam ing. Amah hong vaihawm dingin ah, ahi zong ei teng om kei lehang, hih teng pan tha ngah taka thu i gen hang kuaman ngaihsak lo ding mate. I vekpi a tuni in ah Pasian maipha zong a, hih teng biakbuk sungah zuan mimal kim khat ciat zong kei thugen ding man a pai hi lo zaw hang a, Pasian maipha zong a pai i hih manin ah mimal kim khat ciat i Topa in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho tawh kisai numeite nungkum in ah tampi tak gen khin hang a, tukum pen ken a metdok e maw? A metdok in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, kei nuntakna sungah Pasian i hong kepna ci ni maw, a lamdang, namei le khana ci se ning hi a maw? Tuate pawlkhat kong gen khia nuam a, tuate pen kiphatsakna hi lo zaw in ah teci panna hi a, Pasian in mihingte a lamdang taka hong zat thei ahihnate ka pulak nop man hi zaw hi. Tua ka gente sung, ka gen dingte sungah zong a za ngei zong om ding, ka gen nai loh zong om ding, a za nai lo zong om ding. In ah hihte pen ahi takpi hi a, kei tawh kisai ci se ni maw, ka innkuan, ka nungsak, ka innkuanpihte ahi zongin, siapa ahi zongin a tamzaw hong theihpih khitsa vive uh hi cih zong a masa in ah, pulpit pan a gen ding ka hih manin ah tua hong pulak masa nuam ing. In ah tuni pen a kiciam kholkhol bang maw, la ka deih teng kisa, senior ten ka la deih penpen hong sa phot zawzen a maw, sa hiathiat. Mate, tua pen tha ka ngah mahmah khat hi in ah, ka neu pan kipan ka deih la khat hi a, tua tawh tha ngah toto, tuni la kisa khempeuh worship a, la teng khempeuh hong lawng kha mahmah hi. Lungdam mahmah ing, kei ai tua min lungdam ing cih zong hong pulak phapha nuam ing e. Teci panna hong pan pah leng ci ni in ah, tan ka neu lai gen nawn kei ning in ah, tan 7 ka kah laitakin ah bang tuak ka hiam cih leh, ka sanggamte sang kah in ah kei inn ah om a ngap pha lua in ka om ka hi kha tam tel nawn kei ing in ah, tua pen puantaih dan ka hi ve, puantaih hi in ah, tua pen datlaih, datlaih gen ngei kha ning in ah, datlaih in ah, ka khut tu dong a ma om lai ve, hih pen ka guh kimu suk maw, si pai vet lo. Ka guh kimun vang beba, ka hih teng le hih ka khutpi maw. Kei pen vei keh, vei khoi, ci ni maw, ko pau cin ci sia sia leng veikeh. Veikeh ka hih tak cianga kei teng pen lai ki-at thei lo hi pah. A kha banga ka sa dim lo vang uih hi mai. Ina ka guh zong a sia ding hi napi ina, Pasian hehpihna tawh, ci ni bangmah hong ci lo, hong hoih kik. Tua a toma kong genna hi ina, tua ni ina a lamdang mahmah pen ka nu le kei bek ina om, ka pa la zum kah, ka sanggamte la sang kah. Hi ina puantaih ka man khit tak ciang ina khan sungah nu le pate khana puan teng va seng ina, tua pen ka ngaihsut kik ciang palkha hi leng kilawm maw, plug amte pangka khong i thuah nai khatam palkha ina tua len kha ka hih mana hong hup lian dan hi leng kilawm maw i dana. In ka ot tak cianga nu an buka an huana om pen hong pai in lakhia e, kiphel thei lo. Ahi hanga a lamdang mahmah datlaihte pen sukha le hang i nunga thum le li suk zaw kici ci leng ka nu bangmah ci lo. A lamdang mahmah na tua khit cianga, Pasian hong theihsakna hinte cina, meng switch maw va khia ina, tua ciang ka nun bel ka tanu a si hi ei cin ka lungsim sung ka ngaihsun hi ci. Ahi zonga Pasian a lam, Pasian Kha Siangtho in hong ompihna lamdang dan pen kei bangmah na ci lo e, tuksuk ziau. Tuksuk ziau in ahi hanga ka nih vua kikawi in hong kawi in kah ci tak kap e. I hih theih a dang om lo maw, kah ding lungdam lua kap hi mai. Tua bang dan ina, tua pen ka tan 7 kum. Tua ka omna inn uh pen, nidanga a omte dawi bia bek hi lo ina, Buddhist bek hi lo ina, amau pen natsate ci mai ni maw, bang ai a natsate ci cianga dawi mah suak ve mate. In, a inn uh, ka inn, ka omna uh inn pen amau a hi peuh le hi dana a daungte a maw, tuate a natsin koih uh in tuate nga singgah khong, apple, nahtang cih khong, a tuamtuam, an cih khong a kipan sa cih khong a piak den uh hi ina. Ko tun tak cianga tua a dawite an kipia nawn lo, ap suak ve, ap ina ei tapidaw hi mawk i hih tak cianga tua teng zong pen ngaihsun kha lo, siansuah ding zong phawk kha lo, nuten bel thu ngen ina ap napi ung ina tua a natsiante a lakkhiat ding uh gen kha lo ina, tua a dawite ina, hong pet suak ve, hong pet ina, kei le ka nau ci mung maw, Zam Sian nu pen ka khuk nuai siau meima e. Meima ina nun zan na hong kahto zel in ka et hanga bangmah om lo ci, hiang kikhuat cih taka kikhuat ina, cina meima ina kihhuai mahmah e, ci mai ni ina zumhuai peuhmah maw, ka pa bang pen ulianpi hi ina, ko a tate pen ka khuk nuai siau meima tawh dim e, vom nena e maw, kihhuai peuhmah e, tua dan a om hi ina. Tua pen a hang la kithei lo, sikhan ka pai uh hanga hong bawl nang siau anten thei lo. Tua cianga, nu ina thu a ngetna sung pana hi, dawite in mate, khaninte ina nasepna hanga, a giluk kial suak ve, a giluk kial in tua tawh, na tate khepet hi ci dana aman Pasian i theihsakna khat a ngah tak cianga tua pan kipana hong siansuah ina, tuikhawng tong zut cih bang mate, Jesu min tawh, Jesu sisan tawh ka tuam hi cina, nuna ka neu lai una tua dana ka unau vuang zut zel. Tua khit tak ciang ina, sang ka kah uh tak ciang bang, kihhuai lua kai ciang vua, mi ina, den nin zong Sian Kim kiang gen ina, min phak natna nei hong sa maw, leprosy, khangnote thei dina leprosy a nei hong kisa ina, hong kikih maw, hong kikih mahmah. Ahi hanga Pasian hehpihna tawh Monywa ka om lai uh pen, ka pa pen kumpinu khat bang ahih cianga, mawtaw la a hoih mahmah tawh sang kah, ahi hanga la ko unau pen uih kei. Ci mai ni phak natna mah banga, mi hong kih ci mai ni dinmun, nik kiteng kei le ka u Lun pen nik teng kha. Ahi hanga nik kiteng thei lo, ka khuk nuaisiah a om nak le sa, tak, na, tua zah a khansa ina. Ahi zong ina, khedap zong thuah thei lo hi lai. Pai thei ngiat lo, khedap kithuah thei lo tua pen. Ka khan sungah tua mi khempeuh a lut khit tak cianga, sangkhan sungah ko i laisinna khan ka lut nading uh pen, U Lun le kei nuai-a ka nau pen amau khetop kongkhak, sang kongkhakpi pan lut in. Ahi hang kei le ka nau Ci Mung pen, kote gel pen pai thei lo kai ciang vua, mawtaw hawl pana ka khan mai vua hong khia. Mi khempeuh, sang a lut gaih khit ciang, ko unau pen a tuam a hong kibawl suak mai ve. Ahi hanga, ka pa vang tawh, i pate vang tawh ci ni ei. Tua tawh mawtaw hoih mahmah khat tawh sang sung a lutpih kiaukiau in ka nau kha in a khan ah paisak in aman khedap thuah thei sam ahih ciang khan ah pai. Kei tak cianga khedap kithuah thei lo ahih cianga, ka mawtaw hawl pau pen pilna nei kei tua lai tan 7 bek, amah pen buai ngah khinsa, master a kah ding a om, tua pen dollar a deih mana hong sem mihaute ta hi lai. Tua pan ka khedap hong tawisak bangza kih ding maw, Kawlte hi lai. Inah tua ka khedap hong tawisak inah, ka thung hong tawisak in ka nik khai to inah, ka khan sung ka pai ciang zong ka khanpihte in hong kikih e maw, min hong kih. Tua zah dong din Hinah, tua pen Pasian in a hoih dan, Pasian hoihna hong muhsak dan pen siavuante na cih nang thei lo maw, a damsak nang thei lo. Ahi hang inah, i nute i pate na Pasian na um uh inah, a tate thu upna ah hong umsak uh inah, zungkip tawh hong nungtasak uh ahih man inah, kha 4 kha 5 tak ciang inah ka unau hong dam kik inah, lungdam kohna mate biakpiakna nei khawm thei inah, mite ka kheu a dam tak ciangin zong setbing khong tuang le hong zong mite inah, "Hi nu, na mel hoih mahmah, na tha hoih mahmah," hong kici in hong kiphatphat. Ahi hang ka khe kimu ciang, a khe ah we chauh tawh hong kici e. Kawlgam ah om Zangkong khong, Manli khong om ten tamzaw in thei ni inah, mi hong paktatna sangah tua ka khe a meima pawn in, tua in pen ka lungsim neusak den e. Ahi hangah tua pen we zong hi lo, tua khit tak ciangah phak zong hi lo. Ahi hangah mite hong muhna kei pen we chauh a nei, mate phak natna a nei ciang kimu ngiat. Tua in pen ka lungsim tampi tak neusak den maw, ka neu, ka nungak no a. A nuamsa mahmah dinmun ding hi napi ung inah, tua bang dan in a zetna nak thuak kha mahmah. Tua khit ciang inah om to lai in tam mahmah khan cin maw, hong kap kawmkawm mai ning inah, hong maisak un la. A tom theithei a kong gen sawm ning inah. Tua khit tak ciang inah, tua pen ka tan 7 kum hi inah, ka tan 8 kah tak ciang inah, nu le pate inah hih inn tawh senpi nawn lo hi tak ciang inah, inn dang khat ah a nuam zaw deuh a om zaw ni ci inah, tua tak ciang inah inn a nuam mahmah khat ah ka innkuan un ah kituah inah, tua inn ka tun uh ciang zong ka sanggamte tungah hi lo, kei tung mah ah ci mai ni maw. Haksatna hong tung leuleu maw. Ka sangkahpihte khat inah, amau pen Pasian hehpihna tawh, ko pen hau lo napi ung inah, ka pa pen minthang lua cianga, Monywa Sagaing Taing bup phial a minthang ahih tak cianga, hong kihaza ngiat ci mai ni, ei la bangmah hi lo, a hiang haza cih tang hong kihaza ahih cianga, amau hih siamna tawh mate auhlante tawh hong bawl uh inah. Pai thei lo leuleu maw. Khatvei bang ka kigen uh le, Nu Lun Tawng inah Malaysia ka om lai inah, ka kawng na inah ka tang thei kei cih ciang, kei ka nuntakna, nidanga ka nuntakna phawk kei, ka nih vua bang kigen kawmkawm kap khawm kei, khatvei maw hong tuntung lam uh tua bang ka kigen kei khat uh om ngei inah. Na mei nau. Tua bang dana ka khe tang thei lo na, a kha banga lumcip. Ka siavuanpa pen Siante inah, tua pa pen aman bang ci hiam cih leh, ka nu kiangah, na tanu pen a guhna zong hi lo, a natna khat zong om lo. A hiang hih pen auhlan tawh kibawl ahih ciang inah, no tapidaw na hih uh ciang na upna uh tawh na zawh loh buang un a zo ding bangmah om lo hi. Na hih ci koih uh le pen a khangtawna zong a kawng nuaisiah, a khuk nuaisiah zaw thei ding hi, ci mawk. Tua tak cianga ei la Kawlpau i siam tung ci ni e, kum 1 kum 2 khawng hi pan. A veka la tel khin taktak lo, a tel la bang buang. Mate Mangpau, hih teng i tuntuan na naupangte sang na kah tung ma Mangpau thei napi hangin a vekpi a na theih loh dan uh maw. Tua dante pawlkhat ka hih laitak hun hi na. Tua pen tua ka khe hong tat thei loh tak cianga, sang pai leng la kipai thei lo, kitu thei lo, zun suak le la kipai thei lo hi ngiat ta hi cianga, zan khat thu a mate a piang. Sang pan tuak. A nita bangmah ci lo, a zingsang ciang ka khe a tang thei lo hi ziau maw. Pasian pen eite a din nisim i nuntakna lungdam koh tak lua ka cih nopna hi ei maw. Inah hong tang thei nawn vet lo, ka nute otsan kei sam. Tua ciang ka khe, ka khin hang kikhin thei lo ci kei. Ko ka unau teng va khan lupna khan khan khat tek a lum ka hih tak ciang va, kei khan la gamla lailai, amau lupnate tawh kei guak a tuam a lum hi na. Tua pen amau lang za pak lo, hong zak tak uh cianga kei pen ka khe a tat a tang thei nawn lo, samang maw ka khe pen, ka khuk nuaisiah samang inah, khua phawk nawn ngiat lo in tua dan a min. Tua dan zong, tua lai in zong, tua dan mah a, siavuante lam pana give up maw, a lampi om nawn lo ahih manin ah, thungen thei a kicite hong pai, a zate hong pai in ah, Kham pan ahi zong, India gam pek pan ahi zong ah hong pai om in ah thu hong ngetsak. Tua khit ciangin ah dekte mate, Pasian thugen ah a vakvak, a ci mai ni a vakvak cih ciang a sia lam hi kei in maw. In mite thu ngetsak a, healing a nei siapa khat maw, amah pen tua hun lai kum 80 val ta hi in ah, tua pa in ah hong pai tak ciangah tua dan khawng thei e. Tua ka nat ma pek a thu ngetsak tak ciangah ka lu a thu, khut ngan thu ngetsak den, tua zong gen ngei khin ing in ah. A tua pen ken sang nuam lo maw, nial den, nial den bek tham lo a, tua ka khe a nat ding khawng a thei khol a thu ngetsak hi ding hi cih ahih khit ciang ka ngaihsut kikna hi in ah. Tua hun laitak a, ci mai le hang, zummawh thugen le hang, kei pen ka kawng nuaisiah a na, ka khuk nuaisiah a na hi ta ih ciangah, zun tha ding hi leng zong ka sanggamten hong dom zo lo. Tua ih ciangah lenglang pai tangvalte, siapate pawl, siapa bel pa kha lo dan hi leh kilawm. In ah, siapa lawmte bangin zunbuk khawng a mate hong dom uh maw, hong dom uh in tua bang dan a, tua bang dan dinmun liang a na tung khat ka hi a. Ci ni e, in ah. Ahi zong a, Pasian a hoih dan le, maipha ka ngah dan, Pasian in maipha hong piak dan le Pasian in ama vang mate hong piak dan pen, tua zahta dam lo hi napi ing in ah, ka sang siapipa uh in ah nu le pate i a nget zong hi lo. A lamdan mahmah na, sang siapipa ngiat in hong pakta ka u pen, table tennis, Sagaing Taing a champion ahih ciangah pakta lua, ka nau Ci Mung la hi, ka nau la hi, amau teng pen a tuamtuam ah sang lamah amau pen kihelna tuamtuam pana thu chun uh. Kei bel tua lam hi lo in ah, amau pawi khat nei leng sam hi den kei, tua lam tengah a kizang thei pawl dan hi leng kilawm zaw in ah. Tua pen siapipa in ah, hih dan a dam lo, na tanu dam lo ahih tak ciangin ah, siamah khat mate special in ah, sang panin ah kumpi a ten kul lo, kei V2R na tawh ci mai ni maw, sang siapipa hihna tawh in ah, siamah khat hong pai in tua nu in ah, sang kah hun teng mah a, nisim a in ah sa lai a hilh ding a hong pai. Pa in ah mawtaw khat tawh zingsang a dawnsak, nun sun an hong piaksak in ah, nitak ciangin ah va kha kik uh cih bang dan. Tua bang dan in ah siamahte khat in tan 9 le tan 10 pen kei sang a kah kiuhkeuh lo kai ve. In ahi zongin ah, tua dan a siamahte hong pai in ah, tua hong hilhna tungtawn a lai phi tak ciang zong ken inn pan phi. Mi hi le pen lai phi sang a pai kha, kei bel inn pan phi. In a pai zo lo maw, a phi, a pai nuam lo hi lo in ah, inn pan a phi kha, cih bang dan hi ing in ah. Ahi zongin, tua ka gen nopna pen, ka dam kikna pen a lamdan mahmah. Ka pa in zong a dam kik ding a hong om nawn lo maw, ka pianna ka pa tektek in. Tua hi in ah bang ci hiam cih leh ka nu kiangah, dimkhek, na zong ngen ngei lo ahih tak ciangin ah, bang lo khat hi kha leh, dam lo suak kha leh, a lungkia leh zong, bang a leh, a kawng nuaisiah zaw dingin zong sih tawh kizom thei ni cih khawng e, siavuante cih ciang amau ahi dandan a gen maw, Siante hi in ah. Tua tak ciang ka pa in ah, Dimkhek aw, bang deih na hi hiam? Na deih penpen khat hong gen in, hong leisak ding hing, hong vaihawmsak ding hing cin. Ka pa'n pen kei ka neu pan kipan khatvei zong dong ngei lo e. Nau lai ka hih man ahi tam cin, tua pen ka pa kiangah ka suah kik maw. Ka pa kum 60 a phak tak ciangah birthday ka bawl uh ciangah, Pa aw, kei nau lai ka hih man a, ka sanggamte, ka naute zong, ka ute zong a deih dong zel napi cin, kei hong dong lo. Tua ka dam loh ciangin ka hong dong na hiam cin, ka pa kiangah ken tua pen dong kik e. In ah, tua lai-a ka deih pen nak thupit loh hi ven. Pasian hehpihna tawh i kisap teng kicing ahih ciang, ka pa kiang bang ngen zen ka hiam cih leh, Pa, numei jean puan khat deih ing, ci zen hi nge maw. Tua bel kei le kei zong hai kisa peuhmah ing maw, i paten tua bangah i deih peuhpeuh hong leisak ning ci-in ah jean puan khat ngen maw, tan kei tak mate. In tua khit kha thum bang ciangah themkhat lam pai thei kik sam ahi hang a, tua pan kipan a ka khe hong na ci ni maw, ka khe ka khuk nuaisiah na hi in ah, dam siang hun nei lo ci ni e. In tua ban a in ahi zong a ka pai kik theihna zong pen upmawh loh pipi ci mai ni, upmawh loh pi ka cih ciangin ah mite upna simmawh hi lo in ah, hong it in ah, thu hong ngetsak in ah, a tate a ding zong tua zah in thu ngen kei mai inteh, ka pite khat hi in ah, kap ziahziah in lamdang sa lua e, ken tua thu hong ngetsak tak ciang a, lamdang sa mei maw, a tate tapa thum nei a, tua a tapa thumte a ding zong khatvei zong thu hong ngetsak ngei lo, a tate zong a it lo i pi khat in, i pi cih ciang a, ka kinaina hi tuan lo in ah, nu le pate kamsiam tawh a sap khat uh hi in ah, tua pen thu hong ngetsak in ah, kap keuhkeuh, khitui luang keuhkeuh in thu hong ngetsak e. Ka nu kiangah bang ci ka hiam cih leh, hih zahta hi ka picing ci mai ni, ka picing in thu hong ngetsak ahih tak ciang dam mai ve ning aw. ken ci e. Ka cih leh ka nu'n bang hangin maw hong ci in ah, aman a tate a ding, a tate zong it lo, mi a ding zong thu a ngetsak nuam lo, a cil mahmah, a ngah khempeuh aman bup bang a, sum le pai a kipan mate, a na khempeuh pen kuamah a piakhia nuam lo, an nek coffee hai khat na leng, tui hai khat na leng a mawkna a piakhia nuam lo khat in, hih zahta kei a ding thu ngetsak ci ciang dam ding hi lian. Tua ka upna in zong damsak hi ci ing. Tua ciangin ah nu le pate mah in mate, tua bang a thu ngetsak uh in ah tua tawh dam toto hi ing cih zong pulak nuam ing ei. Tua khit ciangin ah Kawlte lak ahih manin ka dam tak ciangin ah tua hong bawlten zong lamdang sa kha ding uh maw. Ahi hang ken kua cih zong thei lo. Ahi zong a ka lawmte khat sung cih bel thungetna pan hong muhsak uh maw. In ah bangbang ahi zong a thu ngen in ah it bawl. Tua zahta ka gim laitakin ah Kawlte hi napi in ah ka lawmte khat in hong it mahmah in tua nu pen tun Zangkong ah om hi ci ngial ing in ah Tantan Sui a cih khat hi in ah. Tua nun pen tua phaknatna hi hong kicih lai-a zong a gei-ah hong tusak. Mawtaw ka pai ding ciang ka khedap hong tawisak. Mawtaw hawlpa hong pai ma a ka khedap hong laksak in ah hong pusuahpih. Mi ciah dong ngak ka hih ciang a tua hong ngakpih cih bang dan lawm hoih mahmah zong Pasian in hong pia veve. Milim bia tektek hi napi in ah itna hong nei mate, Jesu lim le mel a sun mahmah a lungsim hoih a nei zong om veve hi. Mi tampi takin a neih loh hangin ah tua bang danin zong om veve hi. Tua sung panin Pasian in ah damna hong pia kik. A banah ka gen nop in ah, zong tua thu bel gen ngei khin ing in, a hiang tampi gen keng in ah, tan 9 ka kah mah hi, tua ka khe a dam khit ciang hin ngel in ci in ah, tua Pasian in mate ka khan sung le zani in ah zong KG class te kiangah themkhat na gen ing in, zing ciang ka gen ciang tel lo ding na hi uh ciang ci in ah, ka gen theih zah in kei tumtakin Mangpau tawh na gen bawlbawl ing in, amau zong ka tel uh hong ci sam in maw. In ah nu le pate kiang gen khik a om khak a leh tua pen ahi takpi mah leh, a lamdang mahmah kei nuntakna sungah, ken bel Jesu hi ci in ah tuni dong um ing maw. Jesu pen kei a ding hong kilang hi a ci ngiat hi ngei maw. In ah ka lupna le vantung pen kilet in ah ka lupna khan a paden pauh pan a vantung dong pen kahlei seng dan a maw, tang zihziah mate, kahlei vantung dong a dim to. Tua khit ciangin ah vantung mi a theihsa pen zanin zong gen a million bang a mate kileh ziahziah tam cih tak tam hi mai, sim zawh ding bang hi lo. Tua za tam in ah ka khan sung tang zeizai, puanza kikhuh taleng tang kimu. Ka ken bel ka kiangah Jesu hong ding hi, Jesu hi a ci ngiat hi ing maw. In ah hong en in ah thupha hong pia in, a khut hong van in ah thupha hong pia in, hong hopih in ah tua pen ken, ci mai ni in ah, tua dan khawng ka nu'n bel a zingsang ciang, "Heh, om ing Topa aw," ci lecin ama hong hopihna za ding hi teh ci. En tua ci lehang ka na hong sem in hong ci kha leh ci in ah, zingsang tak ciang a ka innkuan ua breakfast ka nek uh ciang a tua teng kigen in ah, kei pen tua laitak lau cih tak lau ka hih ciang a, "Nu aw pa aw, hong hon un," hi ta. Ka mei ka gei a kha lo om, mei hong taleng, tua ka gei a a ding ken bel Jesu hi ka cih mah bang, tua Jesu pen taikhia vet lo. Nu in ah hong en e, kei a nuai a lum ka hih ciang nu in hong en in ah a khut hong van in hong nuihsan. Tua pen ka mitkha mang thei lo, guh nei lo bang a mate ngek dikdek in ah hoih cih tak hoih maw. A sam khawng zong om dildial in ah hih tan khawng pha in ah hoih cih tak a om tu dong, tuni dong ciang ka mitkha ah tua Jesu lim le mel pen mang lo. Ei tua hih i Jesu limte tua kibang vet lo. In tua zah dong a tang in ah hoih cih tak hoih in ah hong hopihpih in ah minute 2 bang hi in um phial ing maw. Tua pen ka mei hong taleng paikhia lo, puanza kikhuh taleng a mei tang vantung i tun tak ciang i mawhna pen bang ei a, TV mai-ah hong kilak ding cih dan mah mate. Bang zahtan puanza ka kikhuh hang a, a vekpi a kimu. A lamdang dan, tang cih tak tang hi mai. Tua ni pan kipan in ah, a thakin ci ni maw, Pasian in maipha, maitang mate hong pia in ah, ka paipaina ah, ka hawhhawhna ah, ka omomna ah Pasian Kha Siangtho in hong cing den ahihna pen note mai le mi, Pasian mai-ah mate a thakin ah lungdam ka kohna le, Pasian in pen kei hong angvan pha deuh hi ci ni maw. Tua note mai-ah hong pulak nuam hi ing ei. In ah tua tungtawn a tua pen kum 13, 14 khawng ka phak lai ahih tak ciangin ah, tua khit ciang khengto ning in la, Zangkong ka tun khit uh ciangin ah college, university ka kah tak ciangin ah, kei pen hih dan khawngah ka pau thei hanga, sia siamahte khawng hi leh zakta lua in ah pau ngam khol lo pawl hi in ah, tua pen ka sang uh ah bangmah ka hih loh hanga Pasian in mai, den a ka gen mah banga Pasian in tua pan kipan hi in ah maipha hong pia ngiat in ah, sang ka kahna ah Pa Mau Khahte mate, naupangte thei ding in ah, amau hih lam a dan hi leh professor te mate, professor te i paktatna, lai a pil mahmahte kipakta hi napi in, ei ang ka sia siamahte in kei hong pakta ngiat e, kei lai pil hi het lo. Ahi zonga ka sang sung vua, ka major sung vua teng hong makaisak cih bang, khan sunga leader a hong koih. Tua khit tak ciangin ah, hih khan sung pana fresher welcome tak cianga ko pen fresher ah mi numei thum hong kiteel hi in ah, kei pen ut lo maw, a khuing ngah ding ut lo, i nungak i hai mah hi ve maw. In ah mite hi leh ut lua kisa kipuah mate, siate sum le pai tawh thuk e. Ei pen hong kiteel in ah ut lo lua kisa, sum le pai tawh mi a thute khawng phawk lo lua kisa, a kiteel hun lap lo dinga pai, kithawi ding cih thadah in ah ngah kha leng cin pai lo, a hai vai dan maw. Mite in maipha hong pia nuam mahmah, hong lamsang nuam mahmah napi in kei pen tua bang lakah a kihel ngam lo, mi mai din ding ngiat a ut lo hi ing a. Ahi zongin ah tua ka ut loh zenzen hangin Pasian in thupha hong piak veve na pen ka khan sung uh khawngah thubuai khat om ding, piatana khat om ding, tua pen ka siamahte ngiat in kei hong sam in ah, na lawmte kaikhawm in, na lawm teng tawh vaihawm khawm in hong ci in ah, tua bang zahta maipha hong pia. Gen mai lehang Kawlte lakah ei Zomite hong kinenniam mahmah, hong kisimmawh mahmahte lakah kei pen Pasian in makai ding a hong koih lengleng, maipha hong pia ngiat. Ka u Lun bangin bang gen hiam cih leh, sanga siamah teng tawh na kitheih, sang ka pai ciang min hong hopihpih, siamahte hong hopihpih nawngkai, siamahte tawh kiho nawn, kiho nawn kei hong ci zel e. In tua zah donga ka cihnopna, siamahte i maipha ngah, makaite i maipha ngah, khan sungah zong tua bangmah in ah, practical khawng ka bawl uh tak ciangin ah, tuition khawng kah ciangin sum nei lote, ka lawmte zong gen ngei khin ing, sum a nei vet lo nih bang, ka lawmte sum nei zaw deuhte kiang kha khat 500 hong pia un ci-in ah, a na nget in, kei hi leng bel ka ngaihsut kik ciang pe lo kha mai ding hing. Ahi zongin ah, tua hun laitakin Pasian in kei kam hong zang ahih manin ah, tua a haksa mahmah mi nih pen tun buaih ngah kengkeng, khat pa bang tun doctor a kah hi ta. A khat nu bel pi a om in ah, sui sain khawng nei maw, sang a man tak ciangin ah, a nu pau in ah, sui sain khawng nei in ah, mi nuamsa mahmah na hi uh cih bang ka angtanna ka gen hi zaw in ah, kei bangmah hi lo napi ing, ahi zong Pasian in kei leltak hong zang thei mate, i kam hong zang thei, mite a ding hong zang thei, thu um lo mite lak hi napi in ah, Pasian in ka kam ka muk hong zang in ah, tua mi sang a kah zo lote, tuition sap a pia zo lote, sang sap a pia zo lote na leng makai in ah hong koih. Tua banah ka sang uh panin ah kei pen botany panin ah environmental a pai ka hih ciangin ah, environmental panin ah ka siamahte uh tawh mate ka vekpi vua khualzin ding tak ciang Kawlgam bup ah ci ni e, khualzin ding ka pai tak uh ciangin ah ka nu in ah, na mangngilh om kha di, na Lai Siangtho bu, na note bu, tuate a kipan na puak ding mangngilh kei o cin, mangngilh peuhmah keng ei cin, nitak sim a, phone ciang vive a tung, sum a neite a neih hang a, a nei lo tamzaw ahih tak ciangin ah, ka vekpi vua phone ciang hong kitungsak in ah, an zong phone ciang ten hong vak in ah, ka mawtaw sap lian lo buang uh pen, tui khawng ka leina lo buang uh pen, ko le, amau i phone ciangte in ah hong sik ngiat uh hi in ah, tua sungah tapidaw pen kei bekbek om. Kei bekbek om hi in ah, tua Kawlte bekbek hi in ah, sang dangte zong om hi in ah, tua ciang ko pen Dagon pan hi in, tua ka paina sung uh ah tapidaw kei bek pen ka siamahte in zong lamdang sa, Pasian in maipha hong piakna maw. Nitak in ah ka lawmte uh tawh lumkhawm ngeingai, mi 10, numei 20 bang lumkhawm, siamahte nga ciang khat ta, siamahte hong kem ding om in, tua bangah hong kikem. Tua sungah siamahte in ah lamdang sa, ni khat tak ciang nitak khat tun ka lawmnu pen Mumu a cih nu, tua hun lai-a tua kei ciak hong pha ding ahi ve thau. Tua lai pen kei Siankim ciak hong pha ding ka hi ve, gawng lai maw. Ena, ci sen in ah. Tua pen amah tawh ka din khop, ka kikholh ciangin ah amah pen gol vian vuan in pi nga le letmat kua bang a pha hi in ah. Kei pen pi 5 le letmat 3 ka hih cianga, tua lai-a zong kei thau hong kici khin. Ahi hanga amah tawh kikhawl lian leng kei pen neu ziau ka hih cianga, ka sanggamten na u Khekubel, ka u Lun bang na u Khekubel le lo mahmah, a lawmnu, a thaunu tawh kithuah ziau ahih ciang ama thau lam kithei lo hong ci zel le. Ci bang dan, tua nu, tua ka cih ka lawmnu mate, tua mi thaunu te in zong lamdang sa un ah zan khat tak ciangin ah ka vekpi vua ka lup laitak vua ka siamahte khat tho in ah a nak sia mate, a hai paupau ci mai ni maw, a mumang pau hi ve. Tua dan ah a paupau khat om in kua hiam ci-in ah en in ka lawmte khat na na hi in ah. Tua ciangah tua a thaunu pen, mumang hena le pen a lu le a khe a lum le a lum zel khat na hi in ah. Gol na lailai a amah pen a lu lam ah lum lo in a khe lam ah, a khe khuan lam pen lu a na nei. In ah tua laitak a ka siamah nun bang ci hiam ci leh, hei, tami, tami, khana tha ong cin bang hiam ci a ka dot a le. Bang hangin ah na kim ah maw, a tang danin vang khat om hi. Niu ba na sauhna le, ong ci bang dawi in mate, ong kem hi ding hiam ci a, ong dong e ka siamah nun. Tua ciang ken lamdang sa e. Lamdang sa in, siamah aw, teacher kici a, teacher aw, ken pen thei keng maw, ahi zong kei pen Pasian thu um, a nungta Pasian a um ka hih manin ah, Jesu Gumpa Honpa ka san pan kipan ama Kha Siangtho pen ka paipaina om cih pen ken thei ing. Tua hi ciang aman ong kem hi ding hi. Ama vangin ka paina khempeuh ong kem hi ding hi. Tua pen nang a mu hi ding hi te ka ci. Nisimin ka mu hi kei, tu zingsanga ka mu hi ong ci in ah. Tua pen, tua zong Pasian in ah koikoi ah i om zongin i upna, mate, i upna a zungkip ahih nak leh Pasian in a vangtang tong tuam hi maw. Maipha ong pia hi, a vangtang tong tuam in ah mi tampi takte lakah, Kawlte lakah, thu um lo mite lakah khaici dingin ah Pasian in mi ka sang uh ah, mate, ka siamahte lak uh ah, sangbup lakah, midang sang li sang nga a kipawl ngeingai, a kitungkhawmna lakah kei bek tapidaw sung panin ah Pasian in ama vangtang vilvel tawh ong tuam in ah maipha ong pia. Bek tham lo in tua pan ka ciah kik uh ciangin ah, ka sang uh ka tun kik tak uh ciangin ah, ka lawmte khat uh, amau bel, ko bel ka lali cin, phongyi caungta cin ah, tua pa in ah khatvei ong hopih in ah, tua le ken lamdang san bang vai in aw ka ci a le, nang pen ka puten a pute cih tak ciang amau pen mihaute uh hi in ah, hih pulpit tungah hi zong maisak un la, mente mite, mate, a suraw nengnengte pen sponsor a piate hi in hauh cih taka hau ahih cianga, zi a te yau in ah la lo ahi zonga, bang tua dana a zangte hi in ah hau lo mahmah ahih cianga, amau i samnop peuhpeuh tua ka lawmpa uh phongyi caungta ka cih pa uh pen samsak ziauziau, phone khawng pia ziau, mate, cell phone khawng pia ziau in tua ba sapsak hi in ah, tua pen ko ka pa tawh, ka pate tawh, kei tua lai-a pawlpi ah khangno secretary hi in ah, ka pa pen pawlpi ah pawlpi president a sep laitak hi in ah, tua pen an ne ngeingai, Sia Cin Cin in zong thei khan cin, tong se silh lana maw, an sai a tua an ne. Tua le tua an ka nekna vua tua a pute nong mu in ah, tua pana va pai in la, hia nu va hopihsak in ci uh ci in ah, tua ong pai uh in ah, tua ciang kei ong muh ciangah hia pa lau e, lau in ah, amah dima ba lo da le ong cin. Kei hi tengah bang hih ding hia, ka pate tawh, ka pawlpi vua siate tawh, mate upa teng tawh, makai teng tawh, hi tengah an a ne hi ong, bang kisai a nang hiang pai na hiam ka cih tak ciangah, ong en nau mah pio meng cin, sang ka tun tak ciang gen kik ciang bang ong gen zen hiam cih leh, ka pute un ong pakta in ah ong samsak hi. Ahi zongin ken pen amah pen sukha kei un, nat ci de, maw, tago ci de, amah pen a kem va, a kem khat om hi, tu ro ma thi mi ne ci in ah ka gen hi ong ci in ah. Tua ka cihnopna in ah, mite in ong i siat theih nading lampi mate, sum le pai tawh ahi zong, hauhna tuamtuam tawh ahi zong mate, i lungsim nawngkaisak thei ding mate, ong paisak thei ding lam tampi tak om hi ta se mah leh i kim le pam pan ong dal ding, ong huai ding, Pasian in ama sungah i kip tiuteu nak le maw, a tawp dong ong tuksak ngei lo. Tua ciangin ong huai ngiat, a vantung mite in vangtang ong pia ngiat mate, ong dal ngiat ahihna pen kei nuntakna sungah tua khansa ngiat ka hih manin ah tua zong Pasian naupang note a dingin deih deuh ing e, tuni nu le pate a ding zong thupi sa kei khan uh cin ah, nungak tangvalte, khangnote in ah na nuntakna sungah naupang no khat ka hih hangin ah Pasian thu um tinten ka hih ding ci-in ah hanciam ngiat un la, thu upna khit tak ciang Christian life zom ding. Tua in Pasian vantung mite in hong cing den ahihna pen kei nuntakna pan ken teci in ah Pasian mai-ah, pulpit mai-ah, no teng mai-ah genkhia ka hih tak ciang, hih pen no zong na cing un la, mate naupangte na, na nuntakna sung vuah mite in hong khasiatsak hun om mah inteh, na kah hun om inteh, na khasiat hun om inteh, tuate ciangciang tawh puk ding hi lo hi. Ahi zong hihte sung mah panin ah Jesu Gumpa Honpa i san khit ciang, mi nang upna man kei hong ci sawm ve zong, ei le Pasian i kizopna na man ding thupi ve aw. Mate, Kha Siangtho in ei hong kem ding hi. Maw, Pasian Kha Siangtho in i paipai i ciahciahna vang hong pia ding, maitang hong pia ding, thupha hong pia ding ahihna pen ka nuntakna tungtawn in ah tua teng teci panna ci-in tua khit ciang ci lai ni. Thulu thum hong gen nuam ing in ah, tua pen hong ciaptehsak un la, tua pen nu le pate in ah a hih theih leh i zuih zawh leh i zuih tek ding in ah zong hong deihsak ing. Vacation tawh kisai gen pak ni maw, vacation. Tua pen vacation ka cihnopna, ei pen, ei mite pen vacation pai pen kihat het lo maw. Kihat het lo in ah, vacation pai khawng sum mawk bei kici mate, kici in ah, tua khit ciangin ah, tua vacation i pai tangin a sum in thoh lehang kal khat ai mate, sum tua zah cian ding ci in ah na kisem kankan. In a dang i khualna hi lo in ah, i zi i papite bang gen pan leng, na zi na ta na khualna zong hi khin masa lo mai thei tak. Mate, sum le pai na deihna zong hi ding. Inn lam khawng khat le nih mate, i sanggamte khawng, i nu i pate khat le nih peuh nuamtuam kha le cia a sem kankan zong hi kha ding na hih man un ah, bangbang ahi zongin US tun khit kum 10 a valte peuhmah in hehpihna tawh ci-in hun a zang hi keng in, sharing le challenge a kiseng khaw hi zaw ni cih hong gen nuam ing. Numeite ni ahih manin ah, na heh uh leh kei tungah hong heh un la, na zite tungah na lungdam un ci-in maw hong gen nuam ing ei. Numei a tamzaw i lunggulhna ahih manin ah, numeite in ah na innkuan un na zi uh hun na pia in, na tate uh hun na pia le uh cin, a lungkim pen na zi uh hong hi hamtang ding ahih manin ah, vacation na lak tak uh ciangin, tun ko bang vacation, siapate khualzin thapai, sum hau takin ci. Mate, bill nei lo ai tam, ka laisai. Jesu min tawh ka la hi cih ding lo buang om lo maw? Bill nei lo kuam ding. Ai na, US a bill nei lo kuam ding, i inn bill, i lo bill te kuan hong piaksak mawk ding, kua kiciang ewa kuan na pia ding mate. Hi na, hih vacation lak theih ding tawh kisai in ah, siapa kiangah ka nupa un kigen zialin, mite zong tua dan hi ei ciang, ei zong hanciam ding, hanciam hamtang ding ci-in ah, Siankim kum 5 a cin pan hih ding ka ci un hi zo lo. Ahi zongin ah kum 7 hong phak tak ciangin ah hanciam in ah, khasim in ah lei hi ung maw. Na lei nop uh leh zong lampi om hi, kilei thei hi, a lompipi piak a kul hi lo. Ko bang ka lei masak un ah, i sum i pai ding, i inn bill, i lo bill teng om lai ahih manin ah, 25,000 mante lei masa in ah, tua tungtawn in ah, tua 25,000 man ka cih vauvau hangin a sum in tam mahmah, ahi hang khasim a tawmta kipia maw. In ah kum 10 piak ding, inn i lei dan mah hi maw, a tomin gen leng, inn i lei dan mah hi in ah, tua pen kha khat a tawmta pia, tawmta pia ka hih man un, khual ka zin uh tak ciang hotel sap bei lo hi pah hi. Bang hang hiam cih leh bei lo cih tak ciang, khasim a en zaval deuh ta, na pia den i hih tak ciangah i sum na kiciang mate. Na kiciang in tua company te in ah, amau i a neihna hotel munte a neihna ah ei va tung thei. Tua hi ciang khual ka zin tak uh ciang vua, an nek man le vanleng tawh ka pai uh leh vanleng sap. Ahih kei leh mawtaw tawh pai leh, tun bang pawlpi in mawtaw hong leisak ahih ciangah mawtaw tawh ka pai uh ciang bang sathau man bek bei hi lai. A nop dan maw. An nek man ci lehang zong mawtaw tawh ka pai nak uh leh ken inn pan a ni nih ni thum ai ding pua ziau. A dang duh ni ei ka cih kei buang uh leh inn pan pua ziau, sum tampi save maw. Tua dan in ah hanciam in ah vacation i cih pen innkuan in ah kimawl khawm ding, nui khawm lingling ding. I nupa zong nui khawm a, i maitai khawm a, i kiho hun om kha peh, om kha khol lo mate, ta nih le thum neite. Na hun uh awng lo. Tua dan hunte ah laksiam un la, no le no kikhual un. Na tate uh khual un, na innkuan uh khual un cih hong hanthawn nuam ing. Tun no na khual kei uh leh i tate hong gol ciang ka nu le ka pan tua ci lele. A gol ciang tate hong it si nge i va cih hang, i tate in ei hong bangci it theih nawn ding. En a neu lai-a hun pia lo hi ve hang. En a neu lai-a amau utna paipih lo hi ve hang. Mate, kha sang a khak uh ciang vacation koimah paipih lo hi ve hang. Koimah phak a paipih lo hi ve hang. Vacation cih zaza bek uh nu le paten i zatpih lohpi, i taten bangci mi gam a om ta, mi a dan thei lo uh mate, haksatna tawm. Mite zong haksa hi, bill a nei vive mah uh hi. Mikangte bang kum khat a 400, a vacation a 400 a ngah ding tawh khasim in ah, 20 ta cih bang, 30 ta cih bang. Ei dan a amau hoih ah 50, 100 mate, ei bang 20 khawng i kipiak pen tam kisa lo e. Kei bang 20 kipiak khawng tam sa mahmah e maw. Na i sep ciang 20 i ngah ding baih lopi. Ahi na, nai 2 bang i sep ciang bek kingah hi ven. Tua hi ciang a 20 kipiak khawng tawm lua kici e, nak tawm lo hi ven. Maw, i hun kipia lai, a sum kipia lai, tuat taktak le hang tampi tak i ngaihsut ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah Mikangten zong kha khat in, kal khat in paycheck a ngah uh ciang 20, 30 khen vauvau in ah a vacation ding uh koih ahih manin, nang nu le pa nasem nungak tangvalten zong ka vacation a ding ci ngiat inla, kha khat in maw, na paycheck khat a maw koih inla, na innkuan a ding, nang le nang na lungnop theih nading, na innkuan tawh na ki-it theih nading, na kipawl theih nading, na tate lungsim na lak theih nading vacation vaihawm sawm in cih tua gen nuam ing ei. Hih sungah Thessalonica a lian 5 neu 21 le 22 sungah ci phingphing ni ei maw. Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh, thu khempeuh entel pha unla, a hoihte kemin a sia lamsang peuhmah pelh un ci. A sia pen ei mite in a sia bekbek zui nuam e. Thu khat i zak pen, hui, hi mah ai ve, gen ding hi lehang, thu hoih khat i zak pen, tua lel tak, tua a gen hang, mate, a gen hang hi den kei. Tuate i gen sangin entel in hihte tungah ko bang ka nuntakna sung ka thuak ngiat uh, mate, ka sin ngiat uh, kigen hi hang a, sianu pulpit pan hong hang lala nong ci sam kei un la maw. In kideihsak hang. In ah thu upna zong i vekpi in ah Pasian in i pawlpi kha thu ah, mate, upna hong picinsak mah bangin leitung thu ah zong, mate, kitawsawn to nuam hi hang. Mi tawh a kikim dingin ah, mate, mi lakah i pai tak ciang mite tawh level dingin ah ei a niam pen dinmun ah i om den kei pen na mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah mite tawh i kibat theih nadingin ah hihte pawl hanciam ni, thasan ni ci-in ah hih Lai Siangtho mun tungtawnin thu khempeuh entel ding. Inn lam sum na khakkhak den hang bei ei, mai khang khak kik o, khasim na khak kul ai ve. Tua sang, mate, khak lo ding hi lo ai maw. Tua sangin ah amau nasep ding khat, amau vaihawm theih ding khat vaihawmsak zaw in ah amah le amah a lepat theih dingin koih zaw le hang. Tua tak ciangin nang hih tengah na zi na ta, nang hih tengah na innkuan tawh om na hih manin nang a ding na kikhual loin inn lam a ten nang hih tengah haksatna thuak lecin, na zi na ta tawh buai lecin nang kuan hong phisensak ding hiam? Inn lam a ten kuan hong pai a hong thu hong khen peuhmah ding hiam maw? Tampi tak i ngaihsut ding. Tua ahih manin thu khempeuh entel pha unla, a hoihte kemin a sia lamsang peuhmah i pelh ding, tua kihanthawn nuam hi hang. A nihna ci pan ni. Tui tawh kisai gen nuam ing ei. Tui maw? Tui ka gen ciangin ah i nuntakna sungah tui pen manpha mahmah hi, mate. Numeite bang pen, tuni numeite ni ahih ciang numeite mah gen masa ni inla, numeite pen tui pen i pumpi sungah 45 panin ah 60 ya khai nong i pumpi sungah tui kisam den hi hang. Nisima i kisap hi maw? Pasalte ciangin ah, ka thugen nop tam lo, nawh samsam ni, na mat khak teng na matsak un la maw? Pasalte pen 50% panin ah 65% pen na pumpi sungah tui a om ding kisam hi ci hi. Nang i kum tawh kituak, nang i pumpi tawh kituakin tui na pumpi sungah om kei leh dehydrate ding hi teh, lel ding hi teh, na tha in zo lo ding. Tua bek tham loin ah naupangte pen tui tampipi dawn ding, bawngnawi dawn ding, juice dawn ding a cihna pen naupangte pen tua sangin a tamzaw kisam lai. Naupangte pen 70%, 75% dongah kisam ahih manin tui dawndawnsak ding. Mate, tua khit tak ciangin ah a tha bei kimualin khua a ul lua le a chui a khum lua hi lo din Sprite te pawl themkhat dawnsak ding. Tua in ah amau i pumpi sungah tui dat tampi tak dim kik hi ci-in ah cidamna tawh kisaite in ah gen uh hi. Hih tungtawnin ah kei ka nuntakna sungah ka thuak le ka sinte hi-in ah pH 9.5 pen tun ei kiangah a zang inn thum khawng om pan le hang kilawm in ah nuhuaite le pa piangpute bekin zang pan hi le hang kilawm in maw? A dangten zong tam man lua ci i ve, tam man lua i kam pan. A hiang maw, 10 le hang kilei zo hi e. A tungin siapa in zong tam man lua hong ci e maw, siapa a gen siai lo. tam man luang ci. Ahi hanga ken bang ci ka hiam cih leh cidam nading ahih ciang hanciam ni ci-in ah kum khat siapa kiang i lei dia ci-in na dawn takpi dia hong ci-in ah ka lei taktak uh ciang tuni dong mah siapan bang ci hiam cih leh hih tui tawh kisai bel citak mahmah ci ei mate. Dawn in tui dang dawn vet lo, dawn nuam vet lo vial mah na hi ve. Tui bang pongman a dim, a lamdang sa mahmah e. Bang hang hiam cih leh ken ka nuntakna sungah tampi tak natna tawh na sin khin e maw. Na mahmah khin. Mate, gim mahmah khin. Kum thum a khat vei pongman a zato tung lengleng. Ahi hang hih tui ka laih ciang kei zato tung nawn lo. Pasian minthang ta hen. Tui, hih tui zang un ci-in natna a nei, lung a am a neite, thagui nat a neite, mate, tansa a tai pahpahte cih khawng maw. Tua khit ciangin ah lungap, lungap gen khinin lungap a nei, sikhang a neite khawng pongman a i dawn den ding. Tua pen hih pH 9.5 na dawn le tui dang dawn nawn vet kei lecin pen nang a ding hoih zaw in ah tui dang tawh na hel kik khak le kei bang tui dang tua i tui, tua i pawlpi i hih koihte mate hih tui thawlte bang thawl neute khat ka dawn lian le ka tan in thei lian. Ka dawn khit minute 10 zong pha lo ka tan hong na pah ngeungeu. Tua zah dong a kihua hi ing maw. Tua hi in ah tua tui pH 9.5 na dawnna hangin ah, ka dawnna hangin ah ka lungap zong hong hoih in. Ka khe na na, nidang a ka neu pan a tuak den a ka gen, ka nungak no a bum le ai hang a ka khe na nate zong tampi tak hong hoih in. Gen mai le hang, sia, inn ko tawh apartment ah hong om khawm, hong om ngei. Khai le ka hi zong, hih tengah Upa Go Liante hi zong, Upa Cin Pute hi zong, thei mahmah ding uh hi. Kei pen ka khe na lua in siapan hong meksak hi, a sia sep mai maw. Ka khe hong meksak ngiat hi. Tua pen amau zong a muai ve, ka khe na lua. Ahi a zing ciang nasep kuan zo kei leng, amah a kuan kul ding hi ven. Kei hong meksak lo a kua kuan ding. Mate, i sum ngahna hi ven, tua i tak cianga hong meksak loh phamawh. Na sa lo leng kap ngeungeu, tua dan, ka lu phal bang nat vang lak ciangin ah, zong a kikap thei lo, tau an la kine thei lo. Ahi hang tua khempeuh, niksuah puansuah i cih banga, bei kiuhkeuh maw. Siapan zong mek kha nawn lo ka khe bang. Hong mek nuam ing a ci phial, a ki-ut nawn lo hi vial ahi ve. Kingkeng bek a maw, en tua zah donga Pasian in ah, ka tui dawnna hangin hong khel hi. Tua ahih manin ah, i cidam nading pen, i tui den a i gen mah bang pumpi a dingin ah, tui manpha mahmah ahih manin ah, lung amamte, sikhang natna neite, mate, ci bawkbawkte, cih khawng mate, tua khit tak ciangin ah sin hat lo cihte pawl khawng pen, tua tui pH 9.5 dawn dingin ah, a dang tawh na meh nawn vet kei lecin, hong gen ngam ing, kei zong dam ka hih ciang, nang zong dam ding hi teh, ci-in ah, hih Pasian mai mah a mate, hih pulpit tung mah panin ah hong gen khia ngam hi ing. Tui hih zah manpha, tui hih zah thupi ahih leh, i tate zong tua genna sung tungtawn ah pasalte numei sang tam kisam zaw. Mate, numeite tawm a kisam pen hi lai ve, pasalte kisam zaw, pasalte sang i tate kisam zaw. Pasian thu a gen ni ei. I tate naupang no khat a pianthak uh ciangin ah, a khangno lai ah a piangthakte pen a nuntak tawntung un ah, zetna a thuak phial zongin puk suak lo hi. Mate tua tawh tha, tua nong ciaptehsak ding hih tui tungtawnin ah, naupang no khat a neu lai nu le paten tuni WM Sunday ni-in ah, i tate nak pattah huai lua. Pasian thu tawh a neu lai-in i pianthaksak huai lua mahmah hi. Hih hi peuh leh Pasian thu a pumpi sung uah, a nuntakna sung uah, a sisan sung uah, na teng khin limlim peuh leh, ei lam, ei gengen zong kul lo, ei bang. Mate Pasian thu bang hong gen kik zawzen zah dong dinga, Pasian in i tate thupha hong piaksak ding. Tua ciang pasalte ci e maw, papite zong, nupite, numeite ni-in ah, papite zong, kipapisak kei un la. Pasian thu mah ah na zi na ta uh mate, zite sangin ah upna picing zaw in ah, Pasian thu hong makai zo zaw hi leucin, tua innkuan pen khalum lo cih bang om lo hi. Tua innkuan pen kitawngtawng cih hong om lo pah ding hi. Pate ngiat in Pasian zia Lai Siangtho bangin ah upna takpi tawh nong kalsuanpih nak uh leh na zi na tate uh pen hih tengah gensa mah bang i tate pen Pasian in Lai Siangtho sungah bang na ci hiam mate, i theihtheihsa hi. Vantung gam pen naupangte tawh kibang ding ci hi lo hiam mate. Tua ahih manin ah naupangte lungsim siangtho mahmah ahih manin ka pan Pasian thu um maw, ka nun um maw, kuan um zaw cih pen hong nak khen theih lua uh hi. Ka pan hong khem maw, ka nun hong khem maw, a genkhiat loh bek uh in ah hong nak theih mahmah uh ahihna zong tua hih tungtawnin ah, hih tui tungtawnin naupangte Pasian thu ah deihtakin lamlakin ah kalsuanpih lehang i tate a nuntakna sung vuah haksatna tawh hong kipelh dinga, Pasian Kha Siangtho in hong makaihsak dinga, na pumpi nang i pumpi sungah, nang i lunggulhna teng na leng zong na taten hong theisiam ding. Tua khempeuh pen hih sunga gen mah bang naupang neu khat mate gumpa honpa a santak uh ciangin ah leitung thu ah, taksa thu ah thupha ngahin, mite mai-ah maipha a ngah zong hi pah dinga, a dau a pai zong hi dinga, a citak zong hi dinga, ma a tun zong hi dinga, a nuamsa zong hi ding, mate hamphatna a kici khempeuh a ngah zong hi ding uh hi. Haksatna tuak lo ding hi lo hi. Ahi zongin ah haksatnate sung mah panin ah i biak Topa Pasian in ah naupang no khat a piangthakte pen hong lapsangsak veve ding hi cih pen, Pasian mai le mipite mai-ah tangtak le mantak in genkhia ngam ing ci-in pulak nuam ing. Minute 5 khawng la lai teitei ni maw, ngakte ta vo. Numeite ni ei ciang numeite a ding gen lai ni, WM ci ahih manin ah Paunak a lian 14 a neu 1na sungah i sim den hi, i theihtheihsa hi. Numei pil in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Tua gen le hang zong kicing mahmah khin hi. Na innsung, na innkuan sung a pilsa in a khang om lo hi hang. A picingsa in zi nei pasal nei om lo hi hang. Ahi zongin ah upna tawdap hi den peuh le hang, innsung a khangsak, a picingsak numeite ahih manin, i pasal in, na pasal in hong thusim masa kei phial zongin, na pasal tungah, na pasal thupha pia inla, numei pil na hih theih nadingin thu ngetsak in ah siansuah den in, innsung a hoih theih nading, innkuan nuam i suah theih nadingin ei numeite tung kinga mahmah a, a masa in pasalte hi napi in a tamzaw pasalte in thei lo ahih manin ah, numeite pen Pasian thupha tawh na khat peuhpeuh kimu baih zaw, kitel baih zaw, kisang baih zaw, picing baih zaw ahih manin, pasalte pen damdam a hi a, ei numeite a kigengen mah banga, numeite in phone ho kawma an huan thei mate, meh at thei, aina inn phiat kawm thei, puan zong sawp kawm thei, la zong ngai khawm thei ci lai hi ven maw. Pasalte leuleu nau kemsak ve vua, nau a kep lian le nau bek kem ding. TV a et le TV bek en ding. Phone a et le a kiangah a naute a kahkah hang za vet lo ding maw. Tua pen pasalte dan, a cihcih dan mah un ah, tuate khawng zong pen numeite in tampi tak i ngaihsut ding, kihawmsawn nuam hang a, i kipuahphat ding ci ni e, i kipuahphat ding ka gen nop thu pawlkhat om in ah. A masa in ah i hoihna ci ni e, Pasian in numei a hong piansak limlim pen lungdam i koh ding, tua a masa penpen in ah numeite paak bangin ah a palhte hi hang, paak bangin ah a hoihte hi hang. Phot zawzen, Pa Kham Boi in thauhkhan in teng nuihsan hiuhiau. In ah, numei lo in maw, leitungah nopna om lo, etlawm lo. Pasal vive tu ve vua, kiho lo tu teltal ding hi veu cin. Numei khat hong om in ah hong nui siusia le nui kei pah ding hi veu cin. Thuman vive i gen ciang zong hoih lel mate. Tua dan zong hoih lel. Tua khit tak ciangin ah, numeite lo in innkuan sung nuam lo ci. Lengla khawng i neih ciang nupite om le nuam ci hi ve hang maw. Tua dan mah in ah, nupite zong a kam tam pian hi leng, a hoih zaw dan hi le kilawm maw. Pau siausiau thei leng, pau semsem thei leng hoih dan hi. A yang kei bel lengla do siam khol keng in maw, hong thei siam un la. Ci zel ni. Numeite lo in nuihna om lo ci. Dena i gen khin hi ve, pasalte pen numeite lo tawh nui khol lo e maw. Numeite om le hita le hita kei le nui pong e maw. Numei khat a mai-ah nik teng khat a muh nak le hi ci kei e. Na up kei uh le maw. Na papite uh zong nupite kigen sim ni e. Mai-a nungakte khangnote bang hoih na sak pian khat en ve, na papi a thei vet lo kinei inla hem et le cin en hamtang ding. Hoih pian e kithawi, nu e, hih nu a kithawi dan hoih si e ci kha le cin, nang gen le cin maw, a zi in gen le cin, aw hi maw, aw hoih mah e. En hamtang ding ai ve. A hiang ei numeite leuleu kua hoih a hoih kei zong i kam pan i gen hang awlmawh lo ai na. A hiang pasalte leuleu pen en ngaungau se e maw. Hoih sa phadeuh le kilawm. Tua hanga numeite lo tawh mihing leitung kinungta zo lo hi mate. Numeite lo, numeite om lo a paak banga palhkhia zo lo hi. I manphatna gen nuam lo a hi ang ei guai. Na ngaihsakte ta vo. Numeite lo in nu om thei lo hi pah lian e. Tua ahih ciangin ah na zi giapgiap gen ziahziah ni. Na zi, na nu, na tanu, na sanggamnu i it tek ding. Mate, na it zawh den ding. Tua thupi mahmah hi cih kigen nuam hang ei. Tua teng khempeuh a pa gai hi pah ei maw. Tua khit tak ciangin ah numeite i cih pen a citak mi i hih ding thupi a, lungsim a nem mi i hih ding thupi a, pumpi a kikem zo, a siangtho zo i hih ding thupi a, omdan khawldan a siam i hih ding thupi a, silh le tena kipan mate, mite muhdah lianga mate, kawhlan pian, ci ni maw, Kawlpau leng kawhlan piana a muh thadah a, a silhte i hih loh ding thupi a, Pasian thu a lungngai mi i hih ding thupi a, thungen nu i hih ding, thungen numei i hih ding thupi a, upna takpi zungkip a nei i hih ding thupi a, pilna, leitung pilna, laitan ahi zong, khutsiamna tuamtuam ahi zong, mehhuan theihna ahi zong, tuate i neih ding thupi a, a lian a neu, nupi papi, pitek putek mate, a lungkimsak, a hopih siam nupite, numeite i hih ding thupi a, numei tampi a om zenzen hangin tua teng hanciamin a nei hi lehang, na papi in, na pasal in, na tate in nang kanin a hoih om kei, hong ci ngaungau pah ding hi mai ei guai. Mate, numeite a ding a lawphuai mahmah. A hoihna i genna, a hoih lohna gen ni ei tawm. Numeite pen tua ka lungsim dan lian, tu zawh minute 10 maw, nai lang maw, ai kei le zing ciang maw, kibang lo thei zen hi hang ei. Ahi na numeite, i lungsim pen tuni le zing ciang zong kibang lo, zingsang le nitak zong kibang lo. Tua ahih manin ah numeite pen Kawlten a piang le mian taw tarisan a cih dan, a tarisan phial ta nang gen, a gente dan mah vaw. A kilaih ziauziau mite ahih manin ah, hih sung panin ah i kipuahphat mahmah ding, i ngeina tawm khat, i ngeina hoih lote tawh i kipuah ding ka gen nop khat in ah, numeite i kidop mahmah ding ci ni ei, hih sung pan. A dang den a hoih ka gen teng bang na mangngilh ding, tua a hoih lo ka gen teng bang na ciamteh kha ding in ah, na ciah ciang heh lo ding, sian un tua cih vial na ci kei un maw? Hong gen khol ing ei, sian un tua cih amah ei, hong ci kei vo maw? I tuah khak a om mah banga, i tuah lai ding om ding, i tuah khitsa om ding, tuate a gen nuam hi ing ei. Nu le pate khong huh zawh panpih zawh loh pipi khong sai daidai kei ni ei numeite. I sang thei hiam? A nihna, sanggam pasalte, sanggam ei innkuan, ei nupa kikal sai zo lo napi hangin sanggam pasalte inn sung khong sai suk sai to dah ni. A na hi a guai, kei zong pa kha ding hing maw? Sanggamte hel tuah, unau tektek a hel tuah unau om thei hi hang ei. Numeite mah hi maw? Unau le unau na leng kihel tuah, tua bangte i hi kha hiam? I kipuah ding a hoih lo, a hoih lote i genna hi. Pasal nei khin na hih leh nang innkuan ki-it ding hanciam inla, na sanggamte innkuan sai kei in. Hong kuppih loh bangin nang tawh kisai lo hi. Huhna hong nget loin nang tawh kisai lo hi. Na pasal mun, na pasal i sepna khempeuh ah thu nei in ah, na sai den kei dan lianin na tanu giapgiap a maw? Na tanu nang dan lianin ah a pasal tua dan a sai hi zen leh maw? Na ut hiam? Nang tanu, nang dan lianin a pasal saisai dingin a teekten mudah mahmah ding na ut hiam? Ngaihsun pha in, i kikhelhuai mahmah hi. Maw, tua khit tak ciangin ah, na tapa in zi a neih takteh nang dan lian zi nei hileh na thuak zawh ngap hiam? Ngaihsun ni, numeiten maw? Ta nei hi hang. Khatvei tak ciang tua danin i thuak khak, i tuah khak le zong, tua lai-in sian un gen mah ve aw, na ci kik hamtang in. Kipuah ding hanciam ni, i hoih lohnate. Pasal, na tanu in pasal a neih tak ciang, a nu bang dingin ah, na tapate in maw, sorry, na tapate in ah nang gilo hong sa lua in, hong genkhia ngam lo. Ahi hangin ah, na tapate in ah zi a neih tak ciang, ka zi pen ka nu a bang kha tam, hong ci kha den hiam? Maw, i tate khawng, ei mahmah zong, i pasal in, "Oi, ka nu gilo mahmah ih cianga, mate, ka nu bang hong sa kha hiam?" Tampi i kingaihsut phat dingin ah, numeite ni-in ah kiphawksak hang. Tua khit ciangin ah, na nu in na pa sai lua kisa in ah, na pa pen bangmah tang thei loin a om laitakin ah, na tanu pasal a neih tak ciangin ah, maw, na nu in na pa a bawl bang lianin bawl kik ding hi ci-in ah na ngaihsut kik tak ciang, na mu ngam diam? Na thuak ngam ding hiam? Nang thuak ding hileh na thuak ngam ding hiam? Mi tungah bawl sawm kei ni, thuk kei ni. I muhdah penpente hi zong hodah lel ni, thuk kei ni. A thuk ding Pasian om hi. Mite siatna khong thuk ngei kei ni. Nak thuak lua hang. Ahi hang, nang zong thuak teh, ken zong thuak ing. Pasalten zong thuak in teh, numeiten zong thuak hang. a kibang hi hang. Haksatna ei puak khop tek nupa cih khong kibang lo vive, kiteng hi ve hang. Haksa e. Unau kiteng na leng zong a buai lo om lopi, buai vive e. Ahi na, i kitelsiam ding Jesu lim le mel i sut le bek. A kiniamsia pan a gen theih zel mah, a kiniamkhiat zawzaw ci. Kei bel kiniamkhiat zaw bel thei khan phun zaw maw. Inah tua bang dan inah i nuntakna sungah i ta tektek in gen lai ni khat. Na ta na pum gup leh, hi lian ei hiah, na ta na pum gup leh zi a neih ciang, pasal a neih ciang, na maizum ding a thuak ding pen nang hi teh. Mate, kei hi ing. I tate pen manta le manta kei le pum gup teltal nu le pate kipuah pha ni. Ong thum ing. Jesu min tawh ong thum ing, kipuah pha ni. Na tate uh pum gup kei un. Thuman bang hi a, Pasian deihna bang hi hiam cihna kan zaw ni. Pum gup gawp, sanggamte khong pum gup gawp. I pum gup hang mi na thei lo hi lopi. Ahi na, kigum gawp pong. Ahi hang piang veve. Ahi na, en i gen lo hang min thei lo zen. I kisel hang kisel thei lo. Vantungah i tun tak ciang TV ang kilak ding hileh kici pan hi hang. Vantung a ding zong thupi masa nai kei guai, ci phot zawzen ni. Leitung a nungta lai hi ve hang. Nang nuntakna pan mi nong en ne thei lo. Na tate ngiat in nong ne thei kei leh, koi ah e na upna? Koi ah e tapidaw na nuntakna? Koi ah e ka nu ka pa manphatna? Ahi na, kei mahmah, nang mahmah na kikhel lo inah, bangmah hoih na na innkuan sung nuam ngei lo ding hi cih gen nuam hang ei. Tua ciang inah, thalak ding inah, a seng kah san kei ve maw guai. Numei hihna ah, a pil a siamsa pasal nei om lo hi hang ei. Maw, laitan neisa pasal nei om lo hi hang ei. Ahi na, in gen leuleu leng, ko siapa tawh ka kiten vua, kei pen sang man khin. Siapa pen GTI, certificate, sorry, diploma maw. Inah, ken deihsak lua ka hih ciang, ka pasal pen lai, nang pen lai thei mi, lai deih mi na hih ciang, sang kah in, zom ding, hi lian. Tua tak ciang a hanthawn sang kah. Tua ciang inah Lai Siangtho sang ka kah uh ciang zong i nih a i kah khop le bek kah ding hong ci lian. Tua tak ciang a aw le ci ama thumanna tawh kah. Ahi hang kei ka kah nop pen bang hiam cih leh ta i neih tak ciang i ta pen Pasian kammal tawh i pattah loh buang. Ei theihna inah US leitangah hong pantahsak zo lo ding ahih man inah Pasian thuthuk bek thei nuam inah tua inah tate pattah lam bek kah nuam ing ci inah kei ka lungsim kei ka ngaihsutna hi inah tua pen ka gen den, ama tung zong ka gen den hi inah. Tua tak ciang ah sa a kahtoh ding, PhD a kahtoh ding ciang bangci ka hiam cih leh, aman bang ci hiam cih leh, i nih a i kah kei ding le kah kei ning ci. Kei sia a sem hi lo, nang sia a sem. Kei pen i ta ka makaih theih nading ciang ka theih leh pha zo ta. Kei a ding pan, nang kong panpih theih a om leh kong panpih ding bek hi a, nang kahto lecin nang a ding hi a, mi tampi tak noptuamna na piak theih nading. Pasian kammal thuthuk tampi thei lecin mite na hopsawn theih nading hi a, kei pen nang banga mun khempeuh ah sia sem a mate, tei-a haw kei-a thugen siam zong hi lo ka hih manin kei a ding kisam lo hi. Ci inah ka gen man unah amah bang sang a kahto PhD a kah tak ciang inah ka nupa vua sum a hau mahmah hong sak khan uh cin nei vet lo maw. A down payment 2000 ding na leng kha khat kha nih bang ka khol uh hi maw. Tua ka khol khit uh tak ciang inah ka motor payment uh bang pia lo hi ka hi uh hiam aw, khat hi lai hi tua lai-in. Tua 2000 ding na leng nei zo lo ka hih man unah tua tawh kha sim a piak ding hi nai lo. Tua pen hanciam inah siapa sang kah ding ka deihsak luat man inah tua banga ka pasal ka dinpih tiuteu man inah Pasian in thupha hong pia inah tuni inah ei teng mai-ah sia khat hong ding thei. Kei hang hi ken ci peuhmah lo hi ing. Pasian in kei tungtawn vision hong piak zong kei a hampha ka hi ve. Kei ama zi ka hih zong kei a hampha. Ken a panpih thei ka hih zong kei a hampha. Tua bang danin la thei hi lehang i hihna khempeuh manpha lua ei guai. Maw, manpha lua, i pasal na dinpihna khempeuh manpha ei. Hi inah a hoih lamin dinpih denin, lamlak denin cih hong thum nuam ing. Tua ciang inah kibang lo mi a kiteng i hih man inah na kibat dong na cih a, a hih nu bel, tun gentehna gen pang ni, Sia Pau Kap, Tang Pau Kap la na heh ken la. Vat zawzen a hun man ding hi ta, kei thu gen sansan na ci ken la. Amah bang tangval hi inah, tua nu pen tua ci pian. Ai na, tua pen tua dan hi zaw deuh leh, na tua ci teltel lai teng. Maw. I tua ci teltel lai leh, tun ko tawh gen leuleu ni. Ken siapa tungah kei ka deih loh a chat tampi om ding ahi ve. Aman kei tungah deih loh a chat tampi om ding ahi ve. Ahi zongin Pasian mai-ah mate a kilem thei dinga, i senpi thei dinga i hanciam ding bek hi a, kei deihna a tun ma dong ka kaih hang amah kikhel ngei lo ding. Phadiakah Zomi pasalte sin pha mahmah mate. Nang zong thei ding hi ve cin. Aina, sin pha mahmah, na lungsim uh khel pak het lo hi uh te maw, pasalten. Siapa tawh ka kiciamhuih zel dan vua. Khel het lo hi uh ci. Ahi hang Pasian in hong khel ciang maw, nem ziau thei leuleu hi uh ci. Sik banga khauh lungtang maw, i bang e pongmawh banga nip kik ziau thei. Mate, tua dan zong om hi uh ci maw, pasalte lungtang. Tua hinah, no a bek ci lo ding, no deihna bek, nang deihna bek na cih mah bang, numeiten zong a lai tua a chet a neih mateng pasal nei kei ning. Tua a chet a mateng hong ci mawk leh. Mate, cih zong ngaihsun kawmkawm ni maw. Kideihsakna tawh nang gen kha hi ngei, Pu Kap. Hong maisak o. Tua ahih maninah, tate a ding thu a ngen mi, a piakhia mi, piakkhiatna maw. Na tate a ding na piakkhiatna pen, nang i na piak pen, nang i thupha ding hi lo a, na tate thupha ding hi a, piakkhiatna hanciam in, vaihawmnate ah vaihawm siam in, lamlak siam in, gamtatna kampauna ah lamlak in, na gamtat khempeuh ah na tate hong etteh dingin gamta in, sepna khempeuh ah siamah na hih manin, siapa na hih manin, innkuan sunga dinginah na tate i sia masa pen na hih manin, church school lakah, Sunday school lakah, mate, pawlpi a sia sem, tuate pen a nambat nihna hi pana, na tate a ding nang pen a etteh pen na hih man, ka tate kei bang ding deih keng na cih leh thu hilh pah ding na hi ve. A neu pan thu hilh ding, ka tate ka sawl hong mang lo. Nang thu mang lo na hih mana na taten thu mang lo hi pah le lai ve. Ken mang lo ka hih mana ka tanun thu mang lo hi pah le lai ve. Ken ka nu, hia ka nu om ai ve, ka nu mai-ah thu gen ka, ken ka nu thu mang ka hih leh ka tanun kei thu mang ding hi pah le lai ve. Ahi na, Pasian mai-ah i kicih theih nang om vet lo e maw. I vawh bang setset a ki-at hi ve aw. I cin bang, i tuh bang khaici mah a ki-at kik ding. Tua ahih maninah Pasian thu zong na vawh banga na at mah bangin, nang zong na tate a ding tuh inla, vawh inla, piakhia inla, cing inla, na nuntakpih inla, na tate a dinginah ka tanu pen kei bang lian zi ahi ding, kei bang lianin hong khangto ding deih ing a ci ngam, ka tapa pen kei bang lian ahi ding a ci ngamte i hih dinginah Jesu min tawh hong sengkhaw ing. Tuni ka gente zong sang thei kei khan uteh, zong khauh pai hong sa khan uteh, ahi zongin hoihtakin hong ngaihsut kiksak leucin, hihte inah nang nuntakna bek hi loinah na tate khang, na tute khang a dinginah a manpha mahmah, suang manpha sang a manpha zaw, kam khauh mahmah hi ta se mah leh tua pen khang thu a dinginah thupha ahihna, thupha lampi ahihnate hong gen nuam ka hihna hong pulak nuam ing. Nai 5 bang sat dekdek tan ka gen nop tampi om ta se mah leh tawpna la khong om toto lai mate. Nai 5 dong gen ding hi leh zong ka gen ding om lai. Tawpna la zong pen kei ngetngiat hi ei maw. Tua hong gen ngei ka tawpna dinginah. Tua pen Tulsa pa i la phuah mate. A ihmu khempeuh tho kik lo ci. Kei zong a si ding pan ka thawh kik theihna Pasian hong kep man ahi si maw. Aina, ihmu khempeuh tho kik lo, zing khuavak mana tho i hih lohna Pasian hong phot man ahihna, tuate khempeuh ngaihsun kawm inah tua i gen khempeuh a huam kim dinga, ze-etna hi zong, kei ka thuakna hi zong mate, ka nuntakna sungah ka teci panna ka cih mah banginah no a dingin na lak thei uh zong om kei kha mah inteh, ahi zong tuite, ahi zong Kha Siangtho tawh nuntak ding ahi zonginah, vacation dingte ahi zonginah, nang i nuntakna sungah na innkuan sungah na na zuih sawm hi lecin hih la tawh kinak tuah mahmah hi. Vantungah ka puak ding, vantung gam tan kei peuh leng ci kha peuhmah kei in, vantung gam i tan loh mah bangin na inn sungah na tate nisimin a nuntakna sung vuah, leitung a nuntakna sung vuah, mite etteh, mite i limci a sak tate, mite i thupha sang a sak tate ahi dinginah nang kisam, kei kisam i hih maninah tuate a gen nuam lua ka hih manin nong sankhiat loh ding uh Jesu min tawh thum ing. Hihte inah nang le kei adingin a manpha khaici ahih maninah tuninah tua tengah kihawm sawn hi ni hanga, hihte tungtawn i biak Topa Pasian inah nang le kei a cing ding, a nuntakpih ding, a kikhel zo dinginah a lamdang takin Kha Siangtho Pasian inah na lungtang hong sukha ta hen. Lungdam. Hun zawh lungdam kohna nei ni. Halleluiah, itna Pasian vanglian Topa lungdam ung. Tuni-in Topa ZCC Columbus ah ka neih uh ahi. Aw WM Sunday te Topa kipanna laizang tawp dong nangma ompihna angvanna kepbitna hong ngahsak na hih manin na tungah lungdam kong ko masa uh hi. Bek tham loin Topa WM Sunday ah, aw Topa WM te i kalsuanna, geelna, hawmnate khempeuh zong za khin ka hih manun ka lung uh dam a, hih WM te kipawlna ministry te i sepna bawlna khempeuh ah zong lawhcinna thupha nong piaksak nadingin zong hih mun panin ah a thakin thupha kong ngetsak lai uh hi. Halleluiah, Topa lungdam ung ei tuni-in. Aw nangma i tanu sianu tungtawn panin Topa leitung thu kha thu tampi takte za in le ama i nuntakna tawh pha in Topa kote tungah hong hopsawnnate khempeuh hangin zong ka lung uh dam hi. Ama hong hopsawn thu le la tung panin Topa kote in, aw Topa aw, a za a ngai mawkmawk hi loin Topa kote nuntakna sungah ka ciapteh thei ding uh le ka zuih thei ding uh thu tampi takte Topa nong hilh banah tua nong hilh thu le late Topa aw, a ciamteh le a zui ngiat dingin zong mimal kim tungah nangman thupha hong pia ngiat ta in. Pa aw, ama i nuntakna sungah Paulu in haksatnate thuakin, gimnate thuakin, bawlsiatnate a thuak tak ciangin Pa aw, tuate khempeuh in nangma i sep theihna, nangma i hihzawhna kilat nading hi a cih ngiat mah bangin sianu i nuntakna mahmah ah zong tuate khempeuh nangma minthanna lam dingin kaizo in le ama tungah vangliatna thupha, hoihna thuphate na piaknate tel ka hih manin ka lung uh dam hi. Tuni nong pai numei khempeuh tungah zong, aw Topa, ka hoihnate uh, aw minam sungah hi zongin, pawlpi sungah hi zongin, aw thu um lo mite sungah hi zongin, aw Topa, vang a tangsak zote ka hih theih ngiat nading un ah tuni in ah hong kikhawm ZCC nupi khempeuh tungah hi zongin, nupi lai ding khempeuh tungah hi zong a thakin thupha hong pia ngiat ta in. Tate makaih zia ding ahi zongin, aw pa i sepna ding ahi zongin, nu i panmun dingte ahi zongin, hoih tak le kicing takin hong hawmsawn ahih manin zong ka lung uh a dam hi. Ka zuih kim zawh nading uh le Topa, aw mite tungah hawmsawn zo khe semsem lai dingin thupha hong pia kim ngiat ta in. Lungdam ung Topa, tu-in ah ka hunte khempeuh hih ciang nong gualzawhpih mah bangin ka neih lai ka hun ka vaite khempeuh zong nangma ompihna, kalsuanpihna, gualzawhpihnate lunggulhin suandang muandang nei lo ka Gumpa Jesu Khrist min khat bek suang thu ngen kong ki-ap ung, hehpih in ka Pasian aw. Amen. Ihmu khempeuh thokik lo cih Topa min phat khawm ni maw? Topa na bawlzin ni thakte nong musak. nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam hi. Tuni-in a thakin ah ka nute ka pahtawi uh hi. Zahtak ka pia uh hi. Lungsim, pumpi, kha cidamna thak, thahatna thak puaksak ta in. Oh, nangma minthanna ding zatsak ngiat ta in. Na minam a ding zatsak ta in. Na pawlpi a ding zatsak ta in. Halleluiah. Upa Langboite innkuan in ah nangmah itna tak tawh lungdam koh biakpiakna hong luina in ah nitak an kuang hong lui hi Topa. Nangma min tawh ka ne ding uh hi. Cidamna, ludamna, thahatna diakdiak in ah ka nute uh a pahtawi siam, numeite a pahtawi siam, biaksiamte ka suah theih ngiat nadingin ah mimal khat ciat hong huh in. Hong luankhiatna nak in ah Topa, nangma kiang pan hong pai thupha namcinte a ngah semsemna uh, nangma tungah lungdamna a kohzawh semsemna uh piakkhiatna hong suaksak ta in. A sem a bawl khempeuh, ankuang luite khempeuh zong a kibang in ah na thuphate hong buaksuk ta in. I Pa Pasian hehpihna, a Tapa Jesu Khazih in gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.